Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalikan sa takna sining alas 5 o alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 223 City FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Pebrero 6, tuiga 2025. Sa gihapon, inimulagan ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapanguna dalakuan karon nga mga balita. Community Forum na hanungod sa Iloilo City Integrated Solid Waste Management Facility na ginpatigayon sa Barangay Ngore La Paz nangin na mabinungahon. IPPL Director Police Colonel Bayani Razalan gintuad nga may private armed group sila nga ginamonitor nga mahimo manggamo sa tion sang eleksyon. Alias may ginako nga naga-chat na sila sang biktima antes pa man nga nagsiling sa suspect nga makigbulag na. Iloilo Provincial Health Office nakabaton na sang notice halin sa USAID nga hold or on hold anay ang mga US-funded programs kag project. Samtang ang Overseas Welfare Workers Administration 6 ginpasiguro nga nakahanda sa tion nga may panigayunon nga mass deportation sa mga undocumented Filipino sa Estados Unidos. Muna madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon nga mga sentro karon sa aton sining pagpanglangan diri sa Bombo Hanay sa Udto. Oras 57 minutos na kaligad sa tak ng alas 11. Kaligtasan at justisya ang aming misyon. Ang katarungan ay makakamit kung sama-sama tayo sa tama at tapat na pagkilos. Kakampi na inaapi, Erwin Tulfo. Benhar Abalos, tama at tapat na pagkilos. Mga kakampi ng inaapi. Pag sa aton siniparay nga pagpangalagad. Philippine Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa takna sining las 11 diri sa palatuntunan Bombo Hanay Saudo. Ang mga balita kag impormasyon ninyo bantayan detalye sa mga nagapaunang mga headlines balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung iparepera. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines.
Araw ho ngayon ng Huwebes, Pebrero 6 taong 2025, 95 days to go bago ang national and local elections. Sa ating mga headlines, Senate Secretary sinasabing ministerial lamang ang naging pagtanggap nila sa articles of impeachment laban kay Vice President Sara. Official report, hindi pa raw naisusumiti sa liderato ng Senado. Samantala, complainant sa impeachment laban kay VP Sara handang magbigay ng suporta sa prosecution team. May kitapat na pong kongresista naman mula sa Mindanao sumuporta sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Pero yung mga kinatawan mula dyan sa Northern Luzon, baluarte ng mga Marcos, overwhelming ang ipinakita ring suporta. Sa ating police report, anak ng dating alkalde sa Iloilo abay huli sa drug buy-bust operation. Sa ating balitang palakasan, Jimmy Butler maglalaro na rin para sa Golden State Warriors. At live nationwide via satellite, dumago na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tiniyak kayo ni Attorney Amando Vergil Ligutan na nakahanda silang suportahan ang binalangkas na public prosecutors para naman sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte mula sa panig ng Kamara. Ayon sa isa sa mga petitioner sa reklamo, si Attorney Amando Ligutan kasi ay kabilang doon sa isa sa mga naghain ng complaint laban sa pangalawang Pangulo. Naghahanda na rin sila sa anumang maitutulong, lalo't inaasahang kukuha rin ang kampo nitong si Vice President Sara Duterte ng kanyang battery of lawyers para naman sa pagsagot doon sa mga reklamong kanyang kinakaharap. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Attorney Amando Ligutan, Council of Petitioners. Paghahanda po para sa trial. Okay, so technically, may set of prosecutors na, public prosecutors yung tawag natin, na may naka-assign na, may na-appoint na mga members of Congress that will act as public prosecutors. On the part of us lawyers naman, yung House can also appoint yung tinatawag na private prosecutor. So, sino man yung magiging part ng private prosecutor will work in conjunction with the public prosecutor. Sila na po yung mag-prosecute ng tayan ng kaso. Bahagi yan ng mga pahayag ni Attorney Amando Ligutan, Legal Counsel of Petitioners sa panayam ng Bombo Radio. Una nang sinabi ng pangalawang Pangulo na nagpresenta mismo ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte para mapabilang sa mga abogado nito para sa defense team. Una na kasing ipinahiwatig ng dating presidente na magpapadala sana ito ng pera para pambayad ni Vice President Sara Duterte sa mga kukuning abogado. Kaugnay niyan, narito naman ang naging pahayag nitong si Vice President Sara Duterte. Nagsabi si Pangulong Duterte magpapadala siya ng pera para sa pambayad daw ng mga abogado kasi alam niya na napakaraming mga abogado ngayon ang kinuha para sa iba't ibang mga kaso. Pero nagsabi na rin ako through my brother kasi yung kuya ko yung sinabihan niya huwag na lang siya magpadala ng pera dahil nakapaghanda naman na kami para sa impeachment case. Kasi yung sinabi niya impeachment case, sir. So sabi ko, nakapaghanda kami sa impeachment case kasi nga last year nag-announce na si Franz Castro ng impeachment. So the moment na sinabi yon and the moment na nakita namin na tuloy-tuloy yung attacks against me, ay naghanda na rin kami para sa mga abogado. Bahagi yan ang naging mensahe ni Vice President Sara Duterte nang minsang humarap sa media itong nakalipas na buwan, kaugnay pa rin ng usapin ng impeachment complaint. Samantala, kaugnay yan, binatikos naman ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ang mga miyembro ng Kamara de Representantes na dati umanong sumusuporta kay VP Sara, ngunit tuluyan ding sumuporta sa impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Sa isang pahayag kasunod ng pagkaka-impeach ni VP Sara sa Kamara, inisa-isa ng abogado ang ilang mga mambabatas na anyay dating kaibigan at dating sumuporta kay Duterte. Isa sa mga binanggit ni Roque ang anyay may kinatawan ng Cebu na sumuporta sa impeachment maliban lang sa dalawa.
Paliwanag ng dating tagapagsalita ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, dating taga Cebu ang pamilya Duterte. Ngunit lumipat lamang ang mga ito sa Mindanao, ilang dekada na ang nakalilipas. Tinawag din ni Roque ang ilang mga mambabatas sa dati umanong sip-sip kay BP Sara, ngunit tuluyan ring sumuporta sa kanyang impeachment. Narito ang bahagi ng paliwanag ni Attorney Harry Roque. Matapos ang milyong-milyong mga Pilipino ang nagtipon-tipon laban dyan sa impeachment na yan, ang mensahe ay ang nais namin ay kapayapaan, ayaw namin ng gulo, at yung impeachment na yan ng gulo, abay mga kongresista went ahead at bumoto para i-impeach si Inday Sara. Alam mo, pinakanalulong taga Cebu. Kasi ang mga Duterte naman, taga Cebu yan eh. Yan ang pinagmulan nila eh. Nag-migrate lang sila sa Davao because ang Mindanao is the land of promise nga, no? So lahat sila taal na mga Cebuano. Lahat sila pumirma except sa dalawa lang na kongresista. Yung isa doon, naalala ko si kapatid pa na Governor Gwen, si Paulo Jan, no? Garcia, hindi pumirma. Pero yung mga dati talaga na super sip-sip kay BP Sara, isa-isahin ko yan. Si Daphne Lago, nako, super sip-sip yan. O tapos si Frasco na ang asawa ay spokesperson. Si Cristina Frasco na Secretary of Tourism, ang kauna-unahang si Sara. Mantakin, no? Bahagi yan ng naging pahayag ni Atty. Harry Roque. Batay nga sa kopya ng mga lagda ng mga mambabatas na sumuporta sa impeachment, kabilang sa mga Cebu representative na sumuporta ay sina 2nd District Representative Eduardo Rama, 7th District Representative Peter John Calderon, 4th District Representative Janice Salimbangon, 1st District Representative Rhea Gullias, 5th District Representative Duke Frasco, at 6th District Representative Daf Lagun. Ayon pa kay Roque, hindi nito maintindihan kung bakit marami pa rin sa mga loyalista o sumusuporta kay BP Sara ang pumirma sa impeachment. Gayong tapos na ang deliberasyon sa pondo at yak ng may pondong nakalaan sa kanilang mga distrito. Git pa ni Roque, marami kasi sa mga mababatas ang nababahala na baka hindi sila mabigyan ng pondo kung hindi nila susuportahan ang impeachment laban kay BP Sara. Narito pa ang patuloy na paliwanag ni Attorney Harry Roque. Ang hindi ko maintindihan, alam ko may pera dyan. Pero ang punto naman, tapos na yung Kongreso eh. Last hearing sa nila yan eh, last session day na nila yan, tapos election na. So kumbaga, na-approve na yung budget na meron na silang kubra, so wala nang risk na hindi nila makukuha yung mga biyernes nila. Dahil tapos na ang budget eh. Napirmahan na nga, no? So, parang walang dahilan doon sa mga loyalista ng mga Duterte na pumirma. Dahil lang sinasabi nila, kinakailangan nilang pumirma para sa distrito nila. Hindi po. Hindi naman po pwede lahat ang dahilan ninyo para sa distrito. Meron din po dapat na paninindigan at meron din dapat na konsyensya. Dapat ang inyong desisyon hindi naman nakabase sa material. Dapat nakabase yan kung anong mabuti sa taong bayan. Yan ang naging bahagi ng mensahe ni Attorney Harry Roque. At kaugnay pa rin ang usaping yan, dako tayo sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Yung Senate Secretary, sinasabing ministerial lamang yung naging pagtanggap sa articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Yung official report nga ay hindi pa raw na itatransmit kay Senate President Chis Escudero. May balita si Bombo J.C. Galvez. Hindi pa nakakapagsumite si Senate Secretary General Renato Bantug ng official report kay Senate President Francis Chis Escudero hindi sa isinumiti ng Kamara na articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Bantug, trabaho niya na magbigay kay Escudero at sa miyembro ng Senado ng completed staff work. Paliwanag pa ng opisyal, ang ginawa niyang pagtanggap ng kopya ng impeachment complaint para sa ikakasang paglilitis ay ministerial o bahagi lamang anya ng kanyang trabaho. Ngunit pagkatapos niya itong tanggapin, nilinaw niya kay House Secretary General Reginald Velasco na meron pa siyang staff work na dapat gawin para matiyak na ang natanggap na kopya ng Senado ay yun talagang isinumite ng Kamara. As Secretary of the Senate, it is my duty to provide completed staff work to the Senate President and to all the members of the Senate. No? While what the process earlier, it was ministerial on my part to receive the
verified complaint, the annexes. But after that, and I made it clear also to the Secretary General that I have to perform staff work. In so far as making sure that whatever the House transmitted is what the Senate also received. Nag-adjourn na ang sesyon ng Senado kahapon upang magbigay daan papalapit na campaign period para sa 2025 national and local elections. Ipinauubay na rin ni Velasco sa Senado ang gagawing hakbang sa impeachment. Ngunit anya, constitutional mandate ng Senado na tugunan ng impeachment complaint. Sinabi pa ng opisyal na maaring mag-convene ang Senado ngayong magbe-break dahil ito'y legislative function ng mataas na kapulungan. Sakali mag-convene, nakahanda naman na anyang mga tatayong prosecutor sa Kamara. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Samantala, sumuporta ang maraming mga mambabatas mula sa Mindanao sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang Mindanao ay baluarte ng pamilya Duterte at isa sa mga pangunahing nag-ambag ng maraming boto para sa panalo ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at maging ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Kabilang sa mga kilalang sumuporta sa impeachment laban kay VP Sara ay sina Zamboanga City Representative Manuel Jose Dalipe, Lanao del Sur Representative District o 2nd District Representative Yazer Balindong, Lanao del Sur 1st District Zia Alonto Adyong at Surigao del Norte 2nd District Representative o Representative Ace Barbers. Sa Davao Region na pangunahing baluarte ng pamilya Duterte, tanging si Davao del Sur Representative John Tracy Cagas ang sumuporta sa impeachment complaint habang hindi na pumirma ang 12 iba pang kinatawan ng Region 11. Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM, 7 mula sa 8 kumakatawan sa naturang rehiyon ay sumuporta sa impeachment. Tanging si Basilan Representative Mujib Hataman ang hindi pumirma rito. Gayunpaman, kapansin-pansin din ang hindi pagpirma ni PBA Party List Representative Margarita Nograles at sa naturang reklamo itong impeachment complaint. Ang naturang mambabatas ay bahagi ng political clan ng kalaban ng pamilya Duterte sa Davao City. Sa kabuuan, 41 kongresista mula sa 60 o 60 na kumakatawan sa iba't ibang syudad at distrito ng Mindanao ay sumuporta para sa tuluyang pagkakatanggal sa pwesto nitong si Vice President Sara Duterte. Oras natin sa buong kapuluan, 12 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Buong suporta ang mga kongresista mula naman sa Northern Luzon sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang Northern Luzon, mga kabombo, ang nagsisilbing pangunahing baluarte naman ng pamilya Marcos at tinatawag ding Solid North dahil yan sa pagsuporta ng malaking porsyento ng mga botante sa kandidatura ng mga Marcos mula pa noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. Sa pangunguna ni Ilocos Norte 1st District Congressman Ferdinand Marcos at Jr. At yan ay sunod-sunod na pumirma ang iba pang mga kinatawan, pati na yung iba pang mga personalidad dyan sa Northern Luzon na kinabibilangan ni na La Union 1st District Congressman Francisco Paulo Ortega, Isabela 5th District Congressman Faustino Michael D. at Ilocos Sur Congressman mula dyan sa 2nd District si Congresswoman Christine Singson at Baguio City Congressman Mark Go at maraming iba pang kinatawan. Sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley Region at maging sa Central Luzon, pawang nagpakita ng suporta ang maraming kongresista at pumabor para sa tuluyang impeachment ng pangalawang Pangulo. Maging ang kinatawan ng probinsya ng Batanes na si Congressman Siriaco Gato Jr. ay sumuporta rin sa impeachment. Ang Batanes kasi, mga kabombo, ay solidong bumoto kay dating Vice President Leni Robredo noong nakalipas na 2022 presidential elections. Ngunit si Vice President Sara Duterte ang pinili naman ng probinsya bilang pangalawang Pangulo. Kung susumahin, umaabot sa 101 na mga mambabatas mula sa Luzon ang sumuporta sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ibig sabihin, halos makumpleto
ng mga mambabatas mula sa Luzon ang 1/3 na kinakailangan pang para dyan sa agarang pag-transmit ng impeachment patungo naman sa panig ng Senado. Samantala, bumandera rin sa mga international news organization ang pagkaka-impeach ni Vice President Sara Duterte. Kahapon nang magdesisyon nga ang Kamara na tanggalin ang pangalawang Pangulo sa pamamagitan ng suporta ng mahigit 200 kongresista sa panguna ni Presidential son Congressman Sandro Marcos. Ngayong araw lamang ngayong araw lamang din ang balita ng mga international news organization ang naturang issue mula sa naging mabilisang aksyon sa Kamara hanggang sa pagtanggap ng Senado sa kopya ng impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Kabilang dito ang mga US-based, Middle East, Europe-based at news organization. Hindi rin maiwasan ang muling pagkakabanggit sa kampanya kontra illegal na droga ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang ama nitong si Vice President Sara, kasama ang umano'y tensyon sa pagitan ng pamilya Duterte at ng pamilya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Muna tayo ng mga update kaugnay sa mga aktibidad naman ni Pangulong Marcos. Ang Asia and the Pacific Regional Meeting magsusulong daw ng mas mahusay na public service at mas maigting na laban sa korupsyon. Ayon yan sa Department of Budget and Management at ang Pilipinas ay pangungunahan naman yung pagsulong sa Open Governance Movement. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Isinusulong ng Pilipinas ang pakikipagtulungan ng pamahalaan at civil society sa pamamagitan ng ginagawang Open Government Partnership Leaders Meeting o ang Asia and the Pacific Regional Meeting. Ayon sa Department of Budget and Management, layo nitong pahusayin ang public service, labanan ang korupsyon at palakasin ang mga komunidad upang makalikha ng tunay na pangmatagalang pagbabago na ayon sa bagong Filipinas Vision. Ang nasabing pulong na ito ay hindi lamang pagmamalaki sa mga nakamit na achievements ng bawat gobyerno, kundi isang panawagan para sa pagsusulong ng pagkakaisa sa pagitan ng mga bansa sa rehiyon. Ayon naman kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sa pamamagitan ng tiwala at pagtutulungan, makakalikha ng isang mundo kung saan ang boses ng bawat mamamayan ay marinig at bawat gobyerno ay may pananagutan. Kumpiyansa din ang Department of Budget and Management na mababawasan ang nangyaring korupsyon sa gobyerno. Ito'y matapos lagdaan ni Pangulong Marcos ang Implementing Rules and Regulations ng Republic Act No. 12009 o ang New Government Procurement Act. Sa ilalim ng batas, gagawing moderno ang procurement process sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya at integrated systems para sa mga government agency. Bombo Dennis, pagkatapos ng event ni Pangulong Marcos ay ngayong hapon dito sa Palasyo ng Malacanang magkakaroon din siya ng event at posibleng haharap din siya sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kukuha pa tayo ng mga karagdagang report dyan sa mga kaganapan ng Pangulong Marcos at iba pang mga usapin. Sa oras na ito mga kabombo, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Hindi sumuporta ang ilang kilalang kongresista at mga House leaders dyan sa isinulong na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kabilang nga rito si dating Pangulo at kasalukuyang Pampanga 2nd District Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Hindi rin sumuporta doon sa impeachment complaint ang ilang leader ng Kamara, kagaya na lamang ni House Deputy Speaker Camille Villar at House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo. Maging sina Cavite 2nd District Congresswoman Lani Mercado, Cavite 1st District Congressman Jolo Revilla at Agimat Party List Congressman Brian Revilla at Sibak Party List Congressman Eddie Villanueva ay hindi rin sumuporta sa isinulong na impeachment complaint. Ilan sa mga nabanggit na kongresista ay may kamag-anak sa Senado na silang magsisilbing huwes o senator judge kapag didinggi na
ang impeachment complaint doon sa panig ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Kabilang nga rito sina Congresswoman Camille Villar na anak ni Senator Cynthia Villar at kapatid ni Senator Mark Villar. Si Congresswoman Lani Mercado naman ay may bahay ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. habang si Congressman Eddie Villanueva ay ama ni Senator Joel Villanueva. Si Congressman Erwin Tulfo naman ay kapatid ni Senator Raffy Tulfo. Samantala, lubos ang pasasalamat ng Philippine National Police o ni Philippine National Police Chief of Police General Romel Francisco Marbil kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpapalawig ng kanyang termino. Ayon kay Chief PNP, makatutulong ito na mas ma-refine o ma-improve pa ang paghahanda nila para sa nalalapit na national and local elections sa Mayo at matiyak ang tahimik, tapat at ligtas sa maging patas na halalan. Ikinagagalak niya umano ang tiwala at suporta sa kanya ng punong ehekutibo. Siniguro niya raw kay Pangulong Marcos at sa mamamayang Pilipino na mananatili siyang tapat sa mandato ng pambansang pulisya na magsilbi ng profesional, may integridad at dedikasyon. Samantala, ay naman kay Philippine National Police Public Information Office Chief Colonel Randolph Tuanyo ay suportado ng buong hanay ng pambansang pulisya ang extension sa termino ni PNP Chief Marbil. Karagdagan po sa mga balita, muling binigyang diin ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines na nananatili silang committed sa kanilang mandato na tiyaking mapayapa at maayos ang darating na halalan ngayong taon. Ginawa ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. ang naturang pahayag matapos itong lumagda sa Solidarity Pack dyan sa bahagi po ng Camp Crame. Naging katuwang naman ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang Commission on Elections at iba pang ahensya ng gobyerno. Ayon pa kay General Bronner, nakahanda sila anumang oras sa pagbibigay ng karagdagang tauhan na susuporta sa Philippine National Police. Ang pambansang pulisya ang pangunahin kasi na naglalatag ng mga kinakailangan para sa security plan para sa 2025 midterm elections. Kumpiyansa rin ang pinuno ng Sandatahang Lakas na mapapanatili ang integridad ng eleksyon, lalo na itong electoral process ng ating bansa sa pamamagitan ng pagsasanib puwersa ng mga concerned agencies. Samantala sa iba pang mga balita, binatiko si Dr. Anthony Liatzon ang Department of Justice matapos na ibasura ang 89 na kasong dingbaksya laban kay dating Health Secretary Janet Garin at iba pa. Ayon kay Liatzon, may conflict of interest itong si Department of Justice Under Secretary Jesse Andres na dating abogado ni Garin. Inakusahan ni Liatzon ang Department of Justice ng pagpapabaya sa hustisya, lalo na't may mga pruweba ng mga panganib na inamin ng Sanofi Pasteur. Idinagdag pa niyang hindi nararapat si Andres sa naturang posisyon dahil sa kanyang ugnayan kay Garin. Ang mga kasamahan ni Garin sa kaso ay sina Dr. Gerardo Bayugo at Dr. Maria Joyce Ducusin. Ang Public Attorney's Office naman na naghain ng mga reklamo ay naghain na rin ng motion for reconsideration upang muling pag-aralan ang desisyon at maiwasan ang karagdagang kawalan ng hustisya. Samantala, pumalo sa mahigit 3 bilyong piso na halaga ng tulong pinansyal ang naipamahagi na ng Department of Labor and Employment doon sa mga manggagawa dito sa Pilipinas nitong nakalipas na taon. Ang naturang ayuda ay pinatupad sa ilalim ng single entry approach na bahagi ng mga programa ng ahensya. Pinakikinabangan ito ng nasa mahigit 58,212 na mga manggagawa sa buong bansa. Ayon nga sa Department of Labor and Employment, ang single entry approach na bahagi ng programa ay isang programa na tatagal ng 30 araw. Mandatory conciliation mediation. Ang programa ay mabilis at walang kinikilingan at nagbibigay umano ng mabilis na hakbang upang marisolba ang ilang mga hindi pagkakaintindihan sa working area at yung mga iba pang pinagtatrabahuhan. Bukod dito ay nilalayon din ng programa na maging patas ang pagtingin sa mga manggagawa at employer sa ating bansa. Magre-resultaan niya ito sa pag-iwas sa anumang paglaki pa ng mga usapin na hindi na umabot pa ng korte ang mga kaso na kanilang inihahain.
Sa pagkakataong ito, kuha pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan, si Vice President Sara Duterte na nanatiling tikom ang bibig sa impeachment issue. Office of the Vice President kinumpirmang nasa Metro Manila ang bise. Alam natin ang buong detalye ng balitang yan. May report si Bombo Kelly Cordero. Bombo Dennis, Bombo Victor, narito pa rin tayo sa Mandaluyong kung nasaan ang opisina ni Vice President Sara Duterte. Pero as of the moment, wala pa rin tayong nakukuhang update o statement mula sa Vice Presidente kaugnay yan sa pagkaka-impeach niya kahapon, Miyerkules sa House of Representatives. Sa sunod-sunod na queries natin sa kampo ni Vice President Sara Duterte, nananatili pa rin tikom ang bibig nito sa napakalaking usapin. Hindi ordinaryong issue dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na na-impeach sa House ang pangalawang Pangulo at haharap sa paglilitis sa Senado. Bagamat wala pang official statement, si VP kinumpirma naman ng Office of the Vice President Staff na naririto lang ang pangalawang Pangulo sa Metro Manila. At kahapon, kung matatandaan, ang tanging sinabi niya lang ay hindi muna siya magkokomento dahil gusto umano niyang mabasa muna ang kopya ng impeachment complaint na pinirmahan ng mayorya ng mga kongresista sa huling araw ng sesyon. Matatandaang 250 na miyembro ng House of Representatives ang pumirma sa ika-4 na impeachment na inihain laban kay Duterte. Ang naturang bilang ay lagpas yan sa requirement na 1/3 o 102 na miyembro ng Kamara para makausad ang impeachment complaints sa Senado. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras ng 26 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kapansin-pansin ang pagkakaiba ng desisyon ng mga magkakamag-anak. Kagaya na lamang ng ilang mambabatas na may mga kamag-anak dyan sa Kongreso. Kagaya ng pamilya Tulfo na kasalukuyang miyembro ng Kamara de Representantes o itong 19th Congress sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Wala kasing pirma itong si ACT-CIS Party List Congressman at House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo. Ang naturang pirma ang magpapakita ng kanyang suporta sana para maisulong ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sa kabila nito ay makikita ang pirma ni ACT-CIS Party List Congresswoman Jocelyn Tulfo na nagpapakita naman ang kanyang pagsuporta para sa impeachment. Maging ang anak ng naturang kongresista na si Quezon City 2nd District Congressman Ralph Tulfo ay sumuporta rin para sa complaint. Si Congressman Ralph ay pamangkin ni Congressman Erwin Tulfo. Umaabot sa 215 kongresista nagpakita ng kanilang suporta para maisulong ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte at agaran itong maiakyat doon sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Samantala, ang Commission on Elections o COMELEC kumpiyansang hindi mapapasok ng mga hackers ang automated election system. Alamin natin na ang buong detalye ng balitang yan tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Kumpiyansa ang Commission on Elections na hindi sila mapapasukan ng kahit anumang hackers lalo na pagdating sa automated election system. Tiniyak ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na sa darating na halalan sa Mayo, bago pa lamang i-transmit ang mga resulta sa Board of Canvassers, ay iniimprenta na ng makina ang mga resulta ng boto o yung tinatawag na election returns. Kaya naman may kopya na ng mga resulta na makikita ang mga kinatawan ng kandidato o mga poll watchers. Ayon kay Garcia, sa ganitong paraan, madaling makikita ng mga poll watchers at mga kandidato kung may pagbabago ba sa mga resulta ng boto. Kaugnay pa nito, nakaprogram ng mga makina na alas 7 pa lamang ng gabi magsisimulang mag-transmit ang mga resulta kahit maagang natapos ang eleksyon. Dagdag pa niya na sinigurado nila na magagaling ang mga nagbabantay ng mga datos, lalo't higit ito ay mga impormasyon ng bawat botante sa bansa. Ang tinatawag na hacking ay pwede lang mangyari kapag ito ay nakakabit sa isang external na something. Ibig sabihin, yung makina na yan, bago mag-transmit ng result, nag-imprenta na ng election results. May kopya ka na. Saka mo lang siya kakabitan ng download para lang po sa transmission ng result. So, bago pa ma-transmit, may kopya na ng result sa presinto, alam na ang boto ni Mayor, ni Governor, ni Senador, sa presinto pa lang. Kung ikaw ay mag-hack, paano mo i-hack at babaguhin yung boto kung may kopya na sa source?
Samantala, sinabi rin ni Garcia na maaaring magdala ang mga botante ng cellphone at gamitin bilang gabay kung nandito ang kopya ng inyong mga iboboto. Pero pinalalahanan niya na huwag itong gamitin upang kuhanan ng letrato ang balota at resibo ng boto dahil ito ay kinokonsiderang election offense. Dagdag pa ni Garcia na upang hindi na mahirapan ang mga botante, maaaring gamitin na lamang ang voters information sheet kung saan nakalagay rin ang mga pangalan ng kandidato at mga paalala sa pagboto na ipamimigay ng komisyon sa Abril. Sinigurado rin ni Garcia na hindi na ang mga barangay official ang mamimigay ng mga voters information sheets para matiyak na bawat isang botante ay makakatanggap. Anya, sila ay mag-hire ng mga tauhan upang ipamigay ang mga ito. Paraan nila ito upang hindi maging pili ang pamimigay dahil ang iba sa mga tauhan ng barangay ay may sinusuportahan na kandidato kaya naman tiniyak na nilang apolitical ang mamigay ng mga ito. Katuwang ng Komisyon ng National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL at Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa pagmomonitor para sa pamamahagi ng voters information sheet. Hindi po pwedeng ang botante ay mag-picture ng mga balota at ng resibo na matapakuha po. Election offense po yun. Ngayon po, meron po kami ibibigay sa lahat. Hopefully, sa awa ng Diyos magawa namin. Sa month of April, lahat po mabibigyan ng voters information sheet. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Nagkasundo ang Department of Education at National Electrification Administration o NEA upang magbigay ng kuryente sa mga huling milyang bahagi ng ating bansa, yung malalayong lugar. Anya sa Department of Education Secretary na si Sani Angara, mahalagang partnership upang matiyak ang kapakanan ng mga mag-aaral, lalo na sa mga off-grid na mga paaralan. Tinatayang 1,500 ng mga pampublikong paaralan ang wala pa rin supply ng kuryente. Karamihan ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at ilan pang malalayong lalawigan. Sa ilalim ng Memorandum of Agreement ay magkakaroon ng pondo ang Department of Education para naman sa proyekto habang nagdidisenyo ang National Electrification Administration ng solar power system. Yan ay para sa mga paaralan. Ayon kay National Electrification Administration Administrator Antonio Almeda, ang pagkakaroon ng kuryente ay mahalaga para sa modernong edukasyon lalo na sa digital age. Pinasalamatan din ni Energy Secretary Rafael Lutilla ang pagkakaisa ng mga ahensya para naman sa pagtamo ng target na electrification sa mga paaralan. Samantala, si dating Chief Justice Sereno kinundina ang kurikulum na nakapaloob sa Comprehensive Sexuality Education ng Department of Education. Diskusyon sa paglalarawan ng sexual body parts ikinadismaya. Alamin natin ang buong detalye. May balita si Bombo Grant Hilario. Kinundina ni former Chief Justice Maria Lourdes Sereno ang nilalaman ng curriculum ng Department of Education sa pagtuturo ng Comprehensive Sexuality Education sa loob ng paaralan. Ibinahagi ng dating punong maestrado ang kanyang natuklasan sa mga official slides na gamit umano sa pagtuturo ng naturang programa. Mababasa kasi sa kanyang ipinakitang slides na nakapaloob daw dito ang pagbumungkahi na ilarawan ang maseselang bahagi ng katawan gamit ang iba't ibang sense organs. Nangangahulugan umano ito na sa murang edad pa lamang ay pag-uusapan na kagad ng mga bata ang sariling sexual body parts sa kani-kanilang mga silid-aralan. Ang ari ng bawat tao ay pwedeng i-describe. Grade 1 po ito 6-7 years old. Using the different sense organs. Lalaki, maliliit na lalaki at babae, pag-uusapan nila ang kanilang ari sa
isang classroom at gagamitin ang sense organs. Hihipuin, titingnan, at nakakadiri ng isipin yung iba aamuyin, titikman, at pakikinggan. Dahil dito, inihayag ni former Chief Justice Maria Lourdes Sereno ang kanyang pagkadismaya kasabay ng pagkwestyong muli sa nilalaman ng naturang curriculum. Saang planeta nanggaling DepEd po ito, official slide po, na ganito ang pinopromote nilang kamalayan sa ating mga bata. Yan na po ang nangyayari ngayon na nasa DepEd na pinupush dahil dito sa CSE. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin 25 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na patuloy ang kanilang isinasagawang pursuit operation at negosasyon sa Moro Islamic Liberation Front na bahagi ng sumisip basilan ang kanilang pwesto. Ito ay matapos nga ginawang pananambang ng ilan sa mga miyembro ng naturang grupo sa tropa ng militar kamakailan. Sa isang pahayag ay sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. na tinutugis na ng kanilang tropa ang mga lawless groups na siyang responsable sa naturang pananambang. Aniya, ang kanilang walang humpay na negosasyon sa Moro Islamic Liberation Front ay naglalayong pasukin ito ang kanilang miyembro na sangkot nga sa pag-atake. Matapos ang pananambang ay kumalat ang ilang larawan at video online kung saan ay makikita ang mga pinaniniwalaang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front. Bilang tugon ay mariing kinundina ng Armed Forces of the Philippines ang pag-atake ng Moro Islamic Liberation Front sa kanilang tropa at naghain ng protesta. Kung maalala, ang insidenteng iyon ay nagdulot ng pagkakasawi ng 2 sundalo at 2 miyembro ng naturang grupo, yung Moro Islamic Liberation Front. Ang tropa ay nagsisilbing escort lamang sa mga kinatawan ng United Nations Development Program na magdaraos sana ng isang pag-aaral hinggil sa gagawing mga development projects dyan sa naturang lugar. Samantala, ang mga grupo ng mga manggagawa abay nanawagan sa gobyerno na palakasin ang employment bukod sa dagdag sahod. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. May pag-uulat si Bombo Jovino Galang. Patuloy ang panawagan ng grupong Federations of Free Workers sa gobyerno na dapat ay palakasin ang kanilang pagsuporta sa mga small, medium na mga uri ng mga negosyo. Sinabi ni Julius Kainglit, ang Vice President ng Federation of Free Workers, na panandali ang lunas lamang ang nasabing taas sahod dahil epektibo dito ay ang pagkakaroon ng matibay na trabaho sa mga manggagawa. Matagal na pong lumalaganap yung DPO dito pero ang dumami po talaga yung mga call center agents. We've been tailing our workforce po matagal na, pati po TESDAI at ibang mga training institutions natin. Kinakailangan po natin ng mga value-added jobs. So dapat po, maliban sa pagiging call center agent, dapat po mag-level up tayo. Iba pang mga trabaho sa loob po ng industriya na yan. So dapat mas mahusay tayo sa programming, mas mahusay tayo sa animation. Isa sa mga nakikita niyang dapat mapalakas ay ang pagbibigay ng suporta sa sektor ng agrikultura dahil kakaunti na lamang ang mga interesadong magtanim sa ating bansa. Dapat po balikan po natin yung suporta sa agrikultura. Naman po natin yun lang pagbaka po ng imported na bigas, isa po yun sa mga dahilan kung bakit laging talo yung ating mga magsasaka, kahit sa kabila ng pagiging masipag, sobrang sipag, hindi po makabawi, hindi makakita dahil hindi po natutulungan sa larangan ng agrikultura. So kailangan po natin yung tulong sa patubig, sa teknolohiya, bagay po yan para po mapalakas po natin muli yung agrikultura at isang daan din po para manumbalik po yung interes ng ating mga kabataan sa agrikultura. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News.
Pinapanatili ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone na magiging masigla at walang injury ang kanyang mga manlalaro sa pagsabak sa FIBA Asia Cup qualifiers na gaganapin sa Pebrero 20 at 23 sa Taiwan at New Zealand. Sinabi ni Cone na hanggang maaari ay magiging magaan lamang ang kanilang mga gagawing ensayo para hindi magtamo ng anumang injury ang kanilang mga manlalaro. Sa susunod kasi na linggo ay lalawak din ang Gilas Pilipinas sa International Friendly Basketball Championship na gaganapin sa ika-14 ng Pebrero doon sa Doha, Qatar. Makakaharap nila ang Qatar, Egypt at Lebanon sa nasabing laban. Ilan sa mga iniingatan niya ay hindi makaranas ng matinding pagod yung mga manlalaro, lalo na ang naturalized player na si Justin Brownlee at AJ Edu na galing lamang sa injury. Itinuturing ni Cone na ang nasabing friendly game dyan sa Qatar ay bahagi ng kanilang paghahanda para naman sa FIBA Asia Cup qualifiers na unang makakaharap nila ay Taiwan sa 20 ng Pebrero at New Zealand sa 23 naman ng kasalukuyang buwan. Mayroong malinis na record na 4 na panalo at wala pang talo ang Gilas Pilipinas sa FIBA Asia Cup qualifiers. Sa dagdag pa nating balita, maglalaro naman sa Golden State Warriors si dating Miami Heat star Jimmy Butler. Yan ay matapos ang matagumpay na trade deal sa pagitan ng dalawang kupunan. Kapalit ni Jimmy, ito si NBA champion Andrew Wiggins at ang bagong pasok na guard na si Dennis Schroeder at kasama rin sa deal ang bench na si Kyle Anderson at isang protected first round pick. Ang matagumpay na trade ay bahagi ng 5-team deal na kinabibilangan ng Utah Jazz, Detroit Pistons at Toronto Raptors. Sa kabuuan mapupunta itong si Butler sa Golden State habang mapupunta naman itong si Wiggins pati na ito si PJ Tucker sa Miami Heat. Si Dennis Schroeder ay mapupunta sa Utah Jazz habang sa Toronto Raptors naman maglalaro ang bench na si Kyle Anderson. Sa Detroit Pistons mapupunta ang shooter na si Lindy Waters kasama ang Heat bench na si Josh Richardson. Maliban nga sa trade ay tuluyan ding pumirma itong si Butler ng 2 taong extension sa Golden State Warriors na nagkakahalaga ng $121 million. Ito ay magtatagal hanggang sa 2026-2027 na season. Sa loob ng pananatili ni Butler sa Miami, nagawa niyang madala ang kanyang kupunan sa NBA Finals ng 2 ulit. Sa kabilang dako, naging malaking tulong din sa Golden State ang presensya ni Wiggins daan upang maibulsa nila ang pinakauling kampyonato noong 2022. Si Wiggins mga kabombong nagsilbing starting forward para sa playoffs run hanggang sa mismong championship game. Samantala nanganganib ang nasa 94 million US dollar o katumbas ng 4 na bilyong pisong halaga ng mga proyekto sa ilalim ng Department of Education matapos magdesisyon si US President Donald Trump na suspindihin ang mga programa ng United States Agency for International Development o USAID. Ayon kay Education Assistant Secretary Roger Masapul, kabilang sa mga apektadong proyekto ang ABC Plus program na layong mapabuti ang literacy at numeracy ng maging itong social emotional learning ng mga mag-aaral mula kindergarten hanggang grade 3, pati na ang Opportunity 2.0 para sa Alternative Learning System o ALS at mga Improving Learning Outcomes for the Philippines na tumutulong sa pag-develop ng assessment framework at policy ng naturang ahensya. Ang mga proyekto ay bahagi ng 5 puntong agenda ni Education Secretary Sani Angara para mapabuti ang basic education sa bansa. Habang nakasuspinde ang pondo mula sa USAID, tinitingnan nila ang posibilidad ng paggamit ng mga natitirang pondo upang ipagpatuloy ang nasabing mga proyekto. Umaasa rin si Masapul na magpapatuloy ito pagkatapos ng 90 days na suspensyon. Sinabi pa ng opisyal na nakakalungkot na ang mga programang nagsimula na ay epektado ng utos ni Donald Trump. Ang USAID aniya ay isa sa mga pinakamahalagang katuwang ng DepEd sa pagpapabuti ng basic education dito sa Pilipinas.
Samantala, naglabas ang kautusan ng Commission on Higher Education noong araw ng Miyerkules na isara ang ilang programa ng isang kolehiyo doon sa lungsod ng Borongan dahil naman sa hindi pagsunod sa mga patakaran, pamantayan at gabay ng komisyon. Ayon nga kay Commission on Higher Education Chairman at si Chairperson Prospero de Vera III, ginawa nila ang lahat upang matulungan ang naturang institusyon, ngunit nanatili itong hindi sumusunod doon sa mga pamantayan kasama na sa mga tinanggal na mga programa ang criminology at nursing para naman sa akademikong taon 2025 hanggang 2026. Pati na ang Bachelor of Elementary Education at Midwifery Program na binawi noong namang Disyembre ng taong 2023. Tiniyak ng Commission on Higher Education na tutulungan ang mga apektadong estudyante kabilang na ang paglilipat ng mga mag-aaral mula sa unang taon hanggang sa ikatlong taon sa ibang higher education institutions, habang ang mga fourth-year students ay maaaring magtapos sa 2024-2025 school year para pa rin makumpleto ang kanilang academic year sa paaralan. Buha pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ang Department of Agriculture tiniyak na ang pangunahing layunin nga ng deklarasyon ng food emergency for rice ay para sa mas mababang presyo ng bigas sa merkado sa iba't ibang bahagi ng bansa. Alam natin ang buong detalye ng balitang yan, may pag-uulat si Bombo Bea Pinisa. Bombo Dennis, Bombo Victor, tiniyak ng Department of Agriculture na walang ibang dahilan ng kanilang departamento sa deklarasyon ng Food Security Emergency for Rice itong nakaraang Lunes kung hindi mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary for Special Concern and Official Development Assistance, Engineer Arnel de Mesa, sa pansin-pansin kasi ang naging pagtaas ng presyo ng bigas noong 2023 na sumipa ng halos 2 digits ang increase. Kaya naman dumaan sa masusing deliberasyon, pagdinig at pagpupulong ang departamento at ang mga attached agencies nito para malaman kung bakit sumipa sa ganoon na lamang kataas ang naging increase simula 2023. Pagtitiyak ni Damesa, pangunahing layunin ngayon ng deklarasyon ng Food Emergency for Rice ay para mas ibaba ang presyo ng bigas para sa mas abot kayang pagkonsumo nito ng publiko. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Arnel de Mesa. Maraming naging mga hearings, maraming mga pagtingin, pag-usisa, investigasyon regarding dito. So, yun ay may separate process kung bakit sobrang. Anya, ito ang isa sa mga rason kung bakit naging porsigido ang ahensya na maideklara na ang Food Security Emergency for Rice para maibaba ang halos dobleng itinaas ng presyo nito sa mga pangunahing pamilihan. Sobra rin kasi anya ang naging itinaas, kaya naman ngayon kahit dahan-dahan ang ibinababa ang presyo nito ay ramdam pa rin ang mataas na presyo nito sa ilang pamilihan. Ito din ang nakitang dahilan ng National Price Coordinating Council na maliban sa 4% inflation sa mga produktong bigas ay hindi rin ganoon kabilis ang naging pagbaba ng presyo nito. Kaugnay niyan, pakinggan ba natin ang mga bahagi ng pahayag ni ASEC de Mesa. Tayo ngayon gusto natin ay may bababa. This is one of the many reasons, one of the many factors that we need to bring it down. Sobrang itinaas, pero dahan-dahan pagbaba, and yet mataas pa rin. It's why we need to do this. At nakita yun ng NPCC na beyond doon sa 4% na inflation sa rice, more than double digit at hindi ganun kabilis ang pagbabago. So that's basically that. Sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Victor, patuloy na nakikipag-ugnayan ang ahensya sa National Food Authority at Department of Trade and Industry para naman sa pagbebenta nito sa mga local government units at ilang mga ahensya. Dito kasi mag-uumpisa na magkaroon na ng NFA rice sa mga markets at sa pamamagitan ng mga kadiwa stalls. Ibebenta naman ng Department of Agriculture ang mga NFA rice sa mga local government units sa halagang 33 pesos kada kilo at maaari namang mabili ng publiko sa halagang 35 pesos kada kilo. Bombo Dennis, Bombo Victor. Okay, Bombo Bea, nais ko lang malaman hanggang sa probinsya na ba naiparating yung mga supply ng bigas? Ibig sabihin, dun sa kahit malalayo, mga isla, mga coastal areas, yung supply ng bigas para kahit papaano maramdaman ng mga kababayan natin yung murang bigas na sinasabi nga ng gobyerno. Sa ngayon,
ngayon, Bombo Dennis, focus lamang ngayon ng ahensya at ng departamento na dito muna sa Kalakhang, Maynila ipatupad itong ang pagbebenta nitong NFA rice sa mga kadiwa stalls. Ngunit sa ngayon, ang tanging nationwide pa lamang na naipapatupad ay yung pagtatalaga ng 55 pesos kada kilo na maximum suggested retail price sa mga imported na bigas. Yun pa lamang yung inaanunsyo. Ngunit abangan natin kasi sa palagay naman ng Department of Agriculture, ito ay magiging nationwide din kalaunan. And ang MSRP nga, Bombo Dennis, ay mag-uumpisa sa Pebrero 15. And tignan natin kung madadamay na dito yung mga probinsya na halos umaaray na din sa presyo ng bigas doon sa kanilang mga lugar, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Bea. Mag-ingat kayo dyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Ako na tayo sa ulat ng ating mga himpilan. Isa sa mga impeachment prosecutors sa magiging paglilitis dito kay Vice President Sara Duterte, hangad na hindi raw magpaapekto ang mga senador sa public sentiment at kumpiyansa rin na may sapat na malakas na grounds upang mapatalsik ang pangalawang Pangulo. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Legazpi. Ipinaliwanag ng isang sa mga impeachment prosecutor sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na ang impeachment ay isang political exercise at ginagawa lamang nilang kanilang mandato. Ang 11 na mga impeachment prosecutors ng mababang kapulungan ay makakasama ng prosecution panel sa Senado oras na magsimula na ang pagdinig ng naturang kaso. Ayon kay Bicol Party List Representative Hil Bungalon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na bago sila pumirma sa naturang impeachment complaint ay napag-aralan ng mabuti ang grounds ng reklamo laban sa Vice Presidente. Kumpiyansa ang mambabatas na batay sa hawak nilang mga ebidensya ay manggagawang makumbinsi ang prosecutors ng Senado lalo pat number games sumano ang magiging basihan upang mapagdesisyonan ang pagpapatalsik sa pangalawang Pangulo. Samantala dahil sa pag-adjourn ng Senado ay posibleng sa pagtatapos umano ng May 2025 elections masimulan ng mataas na kapulungan ang pagdinig sa impeachment complaint. Hindi rin inaalis ni Bungalon ang posibilidad na tumawid na sa 20th Congress ang magiging proseso ng pagdinig dahil sa halalan. Hangad naman ito na hindi magpadala ang mga senador sa sentimiento ng publiko dahil mayroong merito ang kanilang mga ebidensya. Again, hopefully not na magkaroon pa man ng na kaguluhan because we just wanted to have an accountability. Ito naman po ang hinihingi ng ating taong bayan na mapanagot yung ating pong mga high-ranking official na may mga nagawa na paglabag sa batas, paglabag sa ating konstitusyon, na kung saan this is a way of karoon po ng accountability ang ating pong mga public official. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang mambabatas, walang nakikitang rason upang hindi suportahan ng mga senador ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Alamin natin ang buong detalye, may pag-uulat ang Bombo Radio Vegan. Wala umanong nakikitang rason si Akbayan Party List Representative Percy Sandanya upang hindi suportahan ng mga senador ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Representative Sandanya na siyang unang naghain ng impeachment complaint kontra sa Vice Presidente, malakas ang mga ebidensya ng impeachment at batid ito ng taong bayan. Itinuturing ni Sandanya na welcome development ang hakbang na ito ng Kongreso dahil may due date o hangganan umano ang mga paglabag na ginagawa ng Vice Presidente. Ikinagagalak din ng kongresista ang pagtindig ng kanyang mga kapwa mambabatas na pumirma sa reklamong impeachment dahil marapat lamang umano itong mangyari sa Vice Presidente dahil sa kanyang pagnanakaw sa kaban ng bayan at pagsira sa tiwala ng publiko. Matatanda ang 250 na mambabatas ang pumabor sa impeachment ng Vice Presidente, higit na mas labis sa kinakailangang 103 na boto upang patalsikin ng isang opisyal sa pwesto. Sa ngayon,
officially na-transmit na ng House of Representatives ang articles of impeachment sa Senado. So sabi nga nila, ang bola ay nasa Senado na. So umaasa tayo kasi nung nabasa ko yung impeachment complaint na naging articles of impeachment, nakita ko na we're very confident dito sa ating articles of impeachment at wala akong nakikita ang dahilan para magduda o para hindi sumuporta ang mga senador sa isang malakas na impeachment complaint na nakabatay talaga sa mga ebidensya na hindi lamang ilan na nakakaalam, kundi alam ng maraming Pilipinong sumasubaybay sa balita. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Doon naman sa Western Visayas, anak daw ng dating mayor dyan sa lalawigan ng Iloilo ay nahuli sa drug buy bust operation. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang anak ng dating alkalde ng bayan ng Carles, Iloilo matapos nahuli sa isinagawang drug buy bust operation sa barangay Maliao, Pavia, Iloilo. Ang arestado ay si RJ Tan Betita, 44 anyos, residente ng barangay Ungka, Haro, Iloilo City. Ang subject ay anak ni the late Mayor Arnold Betita Sr. at kapatid naman ni incumbent Carles Iloilo Vice Mayor Arnold Betita II. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na si Betita ay isang high-value individual. Anya, dati nang nakulong si Betita sa kaso na may kaugnayan sa illegal na droga noong 2020. Sa ngayon, nakakulong ito sa Pavia Municipal Police Station. Isang successful buy-bust operation yung tinandak ng Pavia Municipal Police Station po natin. Nahuli po yung isang individual and malaki pong halagang droga yung nakuha sa kanya. And reportedly, ito po ay anak ng isang dating mayor po dyan sa bayan po ng Iloilo. And sa ngayon po, na-ready naman po yung mga documents para sa pag-file ng kaso against dito po sa nahuli po natin. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon, tutukan lamang ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa iba't ibang platform. Pwede nga rin kahit sa ating official website www.bomboradio.com para naman mabasa ang mga pinaka-maiinit na balita sa ating bansa. Maaari din po itong subaybayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa bahagi ng Northern Luzon, masusubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Halimbawa, diyan sa lalawigan ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Radio Dagupan. At sa bahagi po ng Cordillera Administrative Region, nariyan naman ang Bombo Radio Baguio. Sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. Marami pa ho tayong mga istasyon dito sa may bahagi ng Luzon kung saan maaari niyong subaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines at maging updated sa mga balitang nagaganap sa loob at labas ng ating bansa sa pamamagitan ng Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vegan, Bombo Radio La Union. Para ho sa mga Bicolano, nariyan ang Bombo Radio Naga. Ito, sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe
that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad na sa takna siningalaw na. Sa aton sininga pagpangalagad, mayara na lang sa 95 dias kag midterm elections na. Sa aton sininga mga kabombosan bay sa mga dalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. By the way, sa aton sininga mga kabombo, isa karon sa mga palamangkutanon man sa mga taga Banwasang Carles, ining pagkadakop sa bypass operation, no? Sa isa iya ka persona sa tong tinalikdan sini may nadlaw dra sa Banwasang Pavia nga kung saan makabig ini sa high value target bata sang nagtaliwan nga alkalde nga si Arnold Tanbitita, no? Kag ang utod yan amo karon ang current vice mayor nga si Arnold Bitita II. Ti dako man ni karon iya nga bahin or dako man ni karon nga makabig naton iya nga pag rimalaso dira sa mga bitita in terms of sa sini nga pamulitikay. Kay ti di mo kita nga nadakpan ang utod sang nagapadlagan na mayor sa bypass operation kag ginakabig nga high value target pa. Ang kasumpong sang current vice mayor sa pagkalkalde sa Banwasang Carles, why man sang liwan ni mamagliwan sa ila si Attorney Alexander Bitita. Ti inigro makabig ni nga good Bitita. Ati ko na mo sinabanwa ti may good Bitita, may bad Bitita man sa Banwasang Carles. Dugangan ta na mga balita kag impormasyon karon sa aton man sini nga paday niya nga pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa udto. I-check ta dianay ang balita ni Bombohana Andasa. May kang tanan karon banwa sa sining community forum nanungod sa Iloilo City Integrated Solid Waste Management Facility. Ginpatigayon ni sa may barangay Inguri, Lapas. Kag nangin mabinunganon. Lakip na sinadri karon IPPO Director, Police Colonel Bayani Rasalan gintuad nga may private armed group kuno. Kag ginamonitor sila sa probinsya sa Iloilo kag posible nga manggamo sa tiyon sang eleksyon. Check naton mga balita ni Bombohana Andasa. Bombohana sa report. Please go ahead. Naging mabinangahon ang ginpatigayon ng committee forum sa Iloilo City Integrated Solid Waste Management Facility o ISWMF. Kaupod man ang joint venture sa Metro Pacific Water Investment Corporation sa subong adlaw nga ginpatigayon mismo dira sa may barangay Ingori, La Paz. Kung sa diin ini pagatukuron na Bombo Chama. Nangin mabinungahon ini sa pagpanguna man ni Engineer Niel Ravena ang head sa General Services Office kag iban pa nga mga taga Iloilo City Government kag mismo man sa Metro Pacific Water Investment Corporation. So diri man Bombo Chama
ang ining community forum gin tambungan sang mga taga Barangay Enggory Lapas mismo ang taga City of Bantod bangod nga madamo sang mga pamangkotanon kag mga concerns ang mga pamuluyo regarding sa ining pagatukuron nga integrated solid waste management facility o na waste to energy. So diri ang pag-intindi sang mga pumuluyo diri kay sense nga ang ining kalahunan magasirado na by 2026. So diri man nga tigin na highlight nga hindi kaangay sang sitwasyon sang landfill dira sa may barangay Kalahunan, Mandurriao ang mangin resulta sang ining waste to energy nga magatukuron diri sa may bahin sang Enggory, Lapas. So diri man si punong barangay Charity Momocham palapit man mismo sa ining City Environment and Natural Resources Office, sa GSO, kag mismo sa ining magapatukod sa Integrated Solid Waste Management Facility nga mas nakapamaayo kung may amo sining hitabo nga community forum agud mabatian kag mapaathag nila mismo kag sa ila mismo magahalin ang ining explanation kung ano balagid man ang ining Integrated Solid Waste Management Facility. Kiti diri kung ang intindi lamang pag-intindi man mismo sa ining mga pumuluyo diri nga ang basura, tanan nga basura dito sa Pilakat Nailada dito sa may Kalahunan ipaga-transfer di sa may Barangay Enggory, Lapas. But diri ginpaathag nga hindi ini ang amo ang matabo sa ining plano nga solid waste management facility. So diri man kagina una daw sa aton na obserbahan nga patugayon ng community forum may mga huring-huring kag may mga medyo madamo gid sa ini ang mga nagpamatok nga ti ang kutani nga hindi lang matabo ang ining solid waste management facility sa ilang nga barangay bangod nga nagakahangawa una diri Momocham ang baho sang basura kay pagka-transfer ikaduwa ang ilaman nga health of course kay basura knowing nga basura lain-lain nga pagtambak sang basura dira nga halin sa may Kalahunan. So ila diri na intindihan nga basi masalang-alang ang ila diri nga mga ikayong lawas kadang ilaman mismo diri nga pagpangabuhi nga timadamo na sa mga trucks nga magasulod man dira sa may ilang barangay. But ginaklaro sang City Environment and Natural Resources Office nga review gid nila kag ginahatagan gid sang pagtamod ang ining among project dako nga budget nga pagatukuron dira kay bangod man nga para man sa ilaman sa mga pumuluyo nga timabuhin-buhinan ang problema sa syudad sa Iloilo nga kadamo sang basura. So una diri babati naton ang ining sentimiento man sang ining taga-barangay Enggory, Lapas sa iya nga pag-intende diri sa ining Iloilo City Integrated Solid Waste Management Facility. Yan bala kay pamatian naton si Charlie Caperal. Lang masasabi ko kung anong maging resulta nito siguro sa huli na natin pagka napatayo na to. Masasabi ko lang kung ano yung mga benefits na para sa Barangay Enggory, sana may hatag, may bigay. O kung ano yung mga suggest na ang ibang tao na maganda, katulad example ng kuryente na kung pwede mailibre, sana mangyari. Pero kung sir, nag-aalanganin ka rin, sir? Hindi naman ako nag-aalanganin kasi naiintindihan ko man kung ano yung sinasabi nila. Sana lahat ng mga sinasabi diyan maging totoo. Katulad ng yung baho marisolbahan at sana hindi rin maging mag-stack ang mga basura hindi maging kabundok. So far na-explain ng mabuti, no, contractor sir? Amo nang masabi ko lang yung bang kung totoo yung sinasabi nila diretso na sa na igigilingin na ba? Para hindi maging stack yung basura, hindi mag-cause ng baho, tapos may moisture man kuno mali na. But so far dito sir sa Enggory, masasabi ba na problema talaga yung basura? So dito sa Enggory, hindi naman masyadong problema ang basura kasi may mga naman tayo, mga utility naman tayo, no? Nakukuha naman lagi. Pero kung dito dadalhin ng maraming mga basura, baka maging problema kung maging tambak ba, gabundok. Pero kung hindi totoo man sinasabi nila na ma-control nila at proseso agad.
hindi magkokos ng baho at magdulot ng tambak-tambak na basura. But so far, sir, meaning waste to energy, ano ba yung hinihiling natin? Libre na kuryente dito? Yun. Sana maganda rin yun. Kung if ever. Kung if ever na mangyari. Maganda talaga yun para sa amin. Dari Bombocham ang pahayag man sa pumuluyo ang mismo nga barangay Tanod man nga si Charlie Caperala sa nga barangay Ingore La Paz sa iya mga sentimiento sa ining pagatukod nga Parang nagtatagalog yung si Sir Charlie. Matagal ba yung paninirahan niya sa Maynila? Yes, Bombocham, kasi originally taga Manila talaga iyan. Pero nakapangasawa dito sa may Iloilo. Nakapangasawa lang dyan sa barangay Ingure. Pero, okay gid, why gid sang kontratsimpo, okay ang plastada, nahangpan sang mga taga-barangay Ingure, naplastar man sang maayo, napaintindi maayo sang mga nagpanguna dira sa nasambitan sining pagtililipon. Amo malang nang kinanglan sang pumuluyo mo nga ma-explikaran sila bala Bombo Hana, kay kun once kulang-kulang ang explanation hindi mapathag, madamo sang mga palamangkutanon tidira na nagaumpisa ang pagpangduwa-duwa kun bala maayo kag mambal naton mapinuslanon ang nasambitan sini karon iyang proyekto sang aton sini nga gobyerno, particularmente sang city government. Bombo Hana. Yes, tama agad niya Bombocham kay siguri man nakuha man naton ang bahin mismo ni punong barangay Charity Montelihaw sang ini nga barangay Ingore La Paz kag somehow kang gina tikay una pa lang of course may mga nag-ara agad nga nagataas ang imog nga mga pamuluyo nga nagapamatok gid nga ti paano lang ang barangay naton kung pagatambakan sang basura. So first of all, of course, kinahanglan gid nga masabat sang ining General Services Office kag ini man nga magapatukod mismo sang dira sa may barangay Ingore La Paz kag ilaman diri na istoryahan nga ti mas nakapamaayo nga ti kang gid ini kay bangod ini dapat mangin una gid pirmi sa mga ipatukod nga project diri sa siyudad sang Iloilo ang pagkonsulta sa mga pumuluyo nga pag tukuran sa inang proyekto sa mga areas, specific areas diri sa siyudad sang Iloilo kag diri man nga ti sang siling manipunong barangay Charity Montelihaw nga ti maayo nga sila matubang mismo sa mga pumuluyo kay bangod nga kung siya lamang nga punong barangay ang magapangatubang diri sa mga pumuluyo ti ang mga concerns sa mga pamangkutanon hindi gid padalman sang sabat kumbaga ni punong barangay ini Bombocham kay mas laban bala diri ang negative effect bala ang naisip diri sa mga pumuluyo. So mas maayo nga may mga experts and amo sini ang mga nag-explikar sa ilaman kagilangat na atubang man mismo kag diri man si Engineer Niel Ravena, ang head sa General Services Office, nagpahayag nga it's completely different sa ano ang kahintangan sa barangay Kalahunan, Mandurriong Sanitary Landfill compare sa ini nga facility nga ipagatukod dira sa may barangay Ingore La Paz. This time pamatian naman naton si Engineer Niel Ravena. So nagakalipay kita no nga naging democratic no ang pagdumala naton sang forum. We don't want nga do may ginatago no. We want all Ingore constituents no nga makahatag matagaan sang tiyempo kag makapamangkot no with regard sa sininga facility because they own this barangay no, sila niyang tag-iya sang barangay, so dapat makabalo sila kag makaintindi kung ano nga pasilidad ang patindugon diri. So far ang ilang main diri nga concern engineer is ang baho and all na tackle bala naton ini engineer. Yes, no, we expect that. It's very normal no. Considering natabo na ina sa barangay Kalahunan. So we expect nga amo nang ila apprehensions no nga basi may langaw or mabaho tag those kinds of questions kina-expect na naton. The reason why nga gin-open naton ni sa ila para masabat naton sang halin gid sa ila no kay nabala naton ang mga taga-barangay Ingore dapat makabalo gid first hand no kay amo ginang instruction ni Mayor Sacon nga dapat ma-explicar ko gid sang maayo sa ila. But ano gid ang ining facility engineer completely different sa may barangay Kalahunan, Mandurrião? Come again.
Ano ang kinalain sini sa landfill naton nga naibaluan? Yes, ang landfill kag ang dump site nga ra sang una sa Kalaunan is open sa yamo. So although nga may material recovery facility kita dito pero open siya. Ini siya enclosed no para wala sang langaw kag wala sang baho no. So this facility also includes sa mga negative no nga air ducts nga isuyupon or isaksyon niya ni or i-vacuum niya ang ma-produce nga gas kag ma-convert into electricity. So after sining community forum, ano ang next naton nga step and it will be agreed na ba lang padayonon is sa 2026? This will be a series of forums and meetings kag may mga application of permits no sa national government agencies. This is part of the processes no nga gina obra sang proponent kag part man sang sining nga mga proseso nga dapat mapabalogid no ang natungdan. Pasalik na lang naton sir sa mga barangay. Yes no sa mga barangay Ingore, we understand no your hesitations. So the reason why nga nagkadtogi kami diri sa inyo so that maging mathag kag maintindihan nyo sang gusto ang amon nga gina-propose nga project diri sa inyo barangay. Dari bumutsam ang pahayagman sa Head ng General Services Office, Engineer Niel Ravena, sa ining 2.3 billion pesos na pasilidad na pagkatukuran diri sa may barangay Ingore, Lapaz, Iloilo City. Isa sa mga requirements ang public forum sa sining nasambitan karon iyang proyekto, community forum, no? Ano pa gid ang next step sini para nga mapatigayon na bombohan kag go signal na for the Iloilo City Integrated Solid Waste Management Facility dira sa Ingore, Lapaz? Bombotsyam after sini series of meetings pa sa po ng tigayon diri sa exceptman sa mga natungdan man o kon mga apektuhan man mismo sa ining facility nga pagatukuron kag mismo man ang mga permit nga kinahanglanon pa before ini pagatukuron sa 2026 nga kadungan man kung tani isang pagsirado man sang sanitary landfill sa may barangay Kalahunan, Mandurriao, Iloilo, Bombotsyam. All right. Kag dugang Mandurriao, Bombotsyam sa tipo naton nga tipo naton nga balita diri naman sa bahin sang Iloilo Police Provincial Office si Director Police Colonel Bayani Razalan ang nagtuad kag nagakuman mismo nga may ginamonitor sila nga isa ka private armed group nga sa presensya sang first or second district nga in kaso nga hindi ma-monitor kag hindi subaybayan kumbaga ang ilang hulag diri nga mahimo manggamo sa tion man sang eleksyon. But after sini nagpasalig mismo si President Bayani Razalan nga under control ini kag mag-monitor sila sige-sige sa ining private armed group dira sa may first or second district man sa probinsya sang Iloilo. Kag dugang Mandurriao, Bombotsyam ang ining si President Bayani Razalan ako man mismo nga may mga kandidato province of Iloilo nga nagpangayo na sa Philippine National Police Security dira sa may bahin sang Iloilo Police Provincial Office sa ining nga pala abuton man nga eleksyon bangod nga may mga kandidato nga nagsiling na sa ila nga may mga possible threat o political threat man sa ila man Bombotsyam. So diri pag pangayuan pa ini sang mismo man nga permit kag iban pa nga mga papeles silang lanon nga nagmaaprubahan ang ining PNP security sa ining mga kandidato. Yari bala ka ibabati nato on this time ang ining pahayag ni Police Colonel Bayani Razalan. Mayroon pa naman na monitor no. Particularly itong boundaries natin with Capiz no. But we are winning the ground naman as record shows naman no. Wala na tayong enemy initiated attacks no. Mostly hindi mostly no. All of the operations are military focus operations in joint with the PNP. So we are gaining the ground. Actually in Kalinog nung nag-usap kami ng Army,
zero remnants na tayo dyan, particular dyan sa southern front na yan. Pugs, hindi ko muna babanggitin dito pero mayroon tayong isang pugs na mayroon tayong possible pala, potential pugs. Wala tayong pugs, mayroon tayong potential pugs na tinitignan na sa tingin ko kung hindi ma-monitor ito is capable naman sila. Saan ano sir? District. Dito sa first and second district. Pwedeng magamit sila sa ano. But they're not active as of now. Yes. Sir, They were tagged as criminal gang but they could be utilized as potential private armed group. May ano yan may kanya-kanyang ano yan So kung sinabi nating pugs, medyo yung ano nila, yung connections nila may in place in order to categorize them as potential private armed groups. Ano sir monitoring? Huwag kayong mag-alala po sa ating mga kasiman mga Ilonggo we are on top of the situation. Palagi naman kami nagko-collaborate with the Philippine Army. So the constant monitoring ay nandyan. So we'll assure na makakaasa po kayo na hindi sila, pipilitin namin na hindi sila makakapag-launch ng any atrocities to our troops and hindi kami papayag na gagamitin sila this coming elections. So regarding sa candidate RD Wangki last time sir na mention na merong pong humingi ng PNP security na may possible threat sa candidate. Dito po sa province sir, meron po ba sir? Yes, mayroon naman. Ilan sir? Not all naman. Pero hindi ko eksakto yung nabilang pero mayroon akong napirmahan. Oo. Yung nakita ko mga more or less siguro less than 10. It depends sa sa candidates kung Ilan yun? ilan. Then siyempre ito with the ano pa rin yan, in consonance with the parameter of the civil security group. Kasi they are the only authorized agency to issue bodyguards. Siyempre, dito sa in coordination pa rin sa COMELEC. Nabatian diri Bombo Chama ang pahayagman ni IPPO Director Police Colonel Bayani Razalan kada to be corrected lang ang regional security RCSU, Regional Civil Security Group, ang ida mag-in-charge diri Bombo Cham sa paghatag sang mga police assistance but ang Police Security and Protection Group amo na ang magapirma kag agreed sa ining paghahatag nga exact numero sang mga police personnel nga paghahatag sa isa ka candidate nga nagatuad nga may political threat ini Bombo Cham. All right. Ini si Bombohana Mendoza andasa para sa Bombohan? Ha? By the way, anong latest atong ginpalihog naton kung atong pulis ba lang nga nakasumbagaw? Sige, pagyapon duty sa Haro Police Station number 3? Yes, Bombo Cham, sa aton diri nga latest mga nako ang impormasyon diri sa may Iloilo City Police Office diri man kay Police Major Shalamitan Grines nga ang daw na relieve na kuno ini sa iya man dira ang pwesto dira sa iya nga estasyon sa may Iloilo City Police Station 3 but we are still verifying man dira sa may bahin ni Police Captain Regine Panes kung ano na diri ang nangin ilang solusyon o kanangin aksyon diri sa natabo nga ginapasuni pagpanumbag mismo ni Patrolman Palmos sa ining isa ka sibilyan dira sa may area sa Molo Bombo Cham. All right. Anong pagpuro pamangkot ato kay do may information ako nga ining si Patrolman Palmos kunti nakasumbag siya sa Mulo. May mga information akong siya ginman ko noong liwat nga nakasumbag sa distrito naman sang Haro?
Amo na abong siyam ang kumpirmama naton kay Police Captain Jimuel Aquesta, ang hepe naman iya sang Iloilo City Police Station 9. Ito ang nagaguluwa diri nga mga information nga sa area naman niya panumbag kuno ang ining patrolman dira sa area sang Iloilo City Police Station 9. But to be confirmed mismo ni Police Captain Aquesta nga wala kuno sang record, wala sang lata report o kung wala man sang information nga nagsulod sa ila estasyon nga nakapanumbag iniliwat si patrolman except katong natabo sa may distrito sang Molo. So diri may mga information nga nagsulod nga natural lamang kung may mga administrative case ini o kung on bail siya kag ginaimbestigahan ginkuwaan sang armas kag anuman bomotsyam kay to be confirm mismo ni Police Captain Aquesta nga wala na sang natabo pa nga pagpanumbag ni Palmos ni patrolman dira sa area sang Iloilo City Police Station 9. So amo lang to natabo sang sa Molo Bomotsyam. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Ana Andasa. Bombohana Andasa kulang ko H. Anyway, sa aton sini nga mga kuturan gin-shoot naton atong pamangkot kay may mga palabot diri sa information sa aton. Nga ining si police or si patrolman Jesus Palmos ang may sinumbag naman sang nakaligad sini iya nga simana. Oh? Ti ginapamangkot naton ang police station number 3, negative. Police station number 9, isuno sa report ni Bombohana, pagpangusisa iya kay Police Captain Aquesta, tiway man kuno sang record sa aton sini nga mga kabumbo. No? As per information, may abyan nga suod ining ikaduha nga nasumbagan nga naga-duty sa Campo Delgado. Kag ang abyan nga suod sining naga-duty sa Campo Delgado daw malapit gid kuno sa mataas nga opisyal man dira sa kampo. Oh. That is why nga amo ning ginhalinan sang iya sini nga pagka-relieve sa police station number 9 or number 3 rather. Ti kun mag-amo sining sitwasyon banwa sa aton sini nga mga kabumbo, kay kumo ang nasumbagan nga ikaduha ni Patrolman Palmos, may kilala nga opisyal sa Campo Delgado, may suod nga biyan sa Campo Delgado, amo to ang kabangdanan sa iya sini nga pagka-relieve, kag as per information, ginkuhaan sang tsapa kag sang service firearm. Ti ko mag-amo sina sa aton sini mga kabumbo, ang pamangkot nga sadtong may nasumbagan ini si Patrolman Palmos sa distrito iya sang Mulo nga agin pa duty pa sa liwat. Oh? Nga dito gani iya sang insidente sa Mulo na failan siya sang kaso kag nagpost siya sang bail. Therefore, sa amo palang kunta nito nga hugada, gin-restrict na ni siya. Why gin ko nagsala? Sa akon sini nga ginhambal kon may insidente gin man nga mo sini nga dali lang nga nagahambal ko kon or kung may insidente, another incident involving Patrolman Palmos. May information nga nabaton kita dire. No? Nakalabot kita gani sa relasyon sa nga ikaduwa nga nasumbagan iya sa opisyal sa Campo Delgado Oh? So therefore, sa aton sini mga kauturan, gina-countercheck naton ini. So ginkantuan naton, ang nagkalilain man sini nga talatapan sang Iloilo City Police Office. Nag-countercheck kita sa ICPO, negative. Nag-countercheck kita sa Police Station 3, negative. Nag-countercheck kita sa Police Station 9, negative. So may posibilidad nga base kung dugang lang ini nga pakamalaot or pakamalain sa kay Patrolman na Palmos. Pero kung sundo naton ang amo sina nga istorya sa aton sini nga mga kabumbo nga kumo kay
abyan sang opisyal sa Campo Delgado ang ulihi ang nasumbagan, amo lang to iya kag inisya ang kuaan sang tsapa, kag ginkuaan sang service firearm, ti do confirm man eh. Nasumbagan pa lang gani. Oh. Granting for the sake of discussion, ti sinumbag pa lang to, nagreklamo. Ang information naton gagin hinabunan pagid. Ining insidente, kay ti may sala na ganahan nga una nga nakumiter mo, or may krimen rather nga nakumiter, ini si Patrolman Palmos. Oh, so do kasubong lang iya nga pinugaan niya pag iya sang suha ang iya sini nga pilas. Tiya mo ni karon ka nagasulod man sa paminsaron sa mga kabombo naton, ay kay kumo may abyanto sa Campo Delgado. Amo lang iya kagang tion nga gin reprimand si Patrolman Palmos. How about ang sinumbag nito yang isa ka private individual nga kinasuhan siya sa physical injuries, kag nag-bail siya, okay lang niya, gin-pa-duty lang siya liwat. Tiya mo ni nambal ko! Amo ni ang hambal ko nga delikado, Mary Jane Panes, ma'am, kung nga may kaso na nga physical injuries, gin-panugutan pa nga, pa-dutyhon. Di naglabot sa punto karon no? Nga nakapanumbag siya liwat! Oh? Sa aton sino makabumbo. Tiba si kung mayara na yan sang hindi eksakto. Nga kung nagaano man ang nagaburyong-buryong sa sulod sa paminsaro ni Patrolman Palmos gani. Oh? Nga daw kasubong iya trip niya na lang nga magpanapungol sa kung sino man dira. Kay nagasalig nga may backer ini siya, nga opisyal man sa pulis. Nga as per information, amo to yang nagtago. Sang report nga may sinumbag na naman ining si Patrolman Palmos. Para nga hindi lamang mabalahuba. Kay suod niya ini kunong abyan. Pero sa aton sini nga pagpangusisa, sobra paglinis sa pagkasuod yung abyan. Oh. Sa aton sini makabumbo. Ining officer or opisyal nga malapit sa tagipusoon ni Patrolman Palmos, isama ko no kalalaki nga opisyal. Oh? Kag siya ko no niyang nagpadihot agud nga hindi magbalahuba ining ikaduwa nga pagpanumbag ni Patrolman na Jesus Palmos. Kay naluoy siya. Namian ako kay Sir naluoy siya kay Palmos nga mo nagapinanumbag, pero sa pinanumbag ni Palmos, why siya naluoy? Ang una yan sining sinumbag, as per information na to, ara guro sa operating room, bot kung tapos sa tunopirahan. Oh? Titapos tagu-taguon pa. Amo ng punto ko, banwa, nga gin-plastar ko niliwat sa inyo. Kay kumo private individual ang una sini iya nga nangin biktima sang hindi mayo nga estado sang paminsaro ni Patrolman na Jesus Palmos nga dapat liwaton sini iya neuropsychiatrist or neuropsychology examination. Pero bisan liwaton mo pa na sa aton sini makabombo, no? Balaan man ini Patrolman Palmos kung anong iya sini iya nga responsibilidad to serve and to protect, hindi kay manapungol. Tiwa mag-amo sining sitwasyon banwa, mag-amo sining batasan niya, mag-amo sining ginahimo niya. Dapat sinisayaway niya ginapalawig sa serbisyo, dapat iya gina-discharge niyo kung gina-dismiss na ni sa serbisyo. Kay kung ano yung magsulod sa paminsaro niya, manapungo lang siya gulpi. Nagadako gurong ulo yan, sini kami nag-aapin sa iya. Nga isa ka opisyal, nga malapit sa iya, sini nga tagipusoon.
Oh? Sino ay haning opisyal ning malapit sa tagipusoon ni patrolman na Jesus Palmos? Oh. Kag madugay na ni sila kuno nga may mayo nga pagtamdanay. Kay do nagabilib gini kunong opisyal sang pulis kung paano i-handle ni Patrolman Palmos ang iya sini nga batuta sadto sa wala pa siya sang service firearm. May mga batuta giba ng mga PO1 sa una patrolman ako. Do amo ning ila no, batuta kung baton. Oh. Oh, pero gani subong ang ila sini nga service fire 9 9mm. 9mm no? 9mm. Wyman sila ga service para 45 no? Or caliber 40. Kalabanan do tanan nga police 9mm. 9mm niyang ilang service firearm. Oh. Yan mo sila. No? Dismayado lang ang sitwasyon nga natabo kay ti kun why payagali iya sang kung why siya nakasumbag liwat kagang nasumbagan niya hindi man lang niya gali iya abyan sang opisyal dira sa Campo Delgado hindi siya pag-ireprimand kung ordinaryo ka lang niya gali iya nga masumbagan ka sang pulis padyutihon lang niya liwat bisan nga gin kasuhan mo na. Oh, ti it's about time siguro nga intsaktuhon man dira. Oh? Oh, intsaktuhon man dira sang mga opisyales sa aton sining kapulisan, particularmente sa bahin sa Iloilo City Police Office, kay Colonel Kim Ligada, kagamo man sa kay Director General Wangke, no? Nga hindi kumo nga pulis yang may rimalaso, hinabuna na sang kung sino man dira nga mga opisyal, sang policeman, oh? Kay ti malapit sa ila sinitang ipusoon, ang pulis nga nakasala, tabon-tabunan lang. Oh. Ay bago subong ang lupok sang 9mm nga ano tong lupok glock amo nang lupok ya. So di na makabakal man. Anyway, abay pa nga fair lang bala, patas lang. Kag ti kadelikado kung padayunon paningara sa hanay sa aton sini kapulisan, sa aton sini mga kabumbo. Hamba ko sa nagligad, silingko ang problema, ang delikado lang sinadiri, basi kung manumbag naman sa liwat, tiwagin ko ng sala, may sinumbag na naman. As per information sa aton sini nga mga kabumbo. Oh? Bala mo nga mayara na sa ginang pangatubang sini nga criminal case. Padyutihon mo pa imo iliwat. Oh. Tikuti, worst case scenario na tabo pagin. 36 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga panumbalik ka banuado nga mga balita kag impormasyon diri sa bumuanay sa udto. May ginako nga chat na sila ya kuno sang biktima. Antes pa man ini nagsiling sa suspect nga it's not you, it's me. Bulagay na ta. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 2 to 8, 2025. Ang Pebrero 7 among first Friday of the month.
Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Pebrero 7, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang binhi band ang saliwat mag-deliver sa isa ka Great Rock Entertainment sa Pebrero 8, Sabado, sa concert at plaza, magasugod alas 6 ng gabi. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa February 9, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tiyon sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tiyon nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw... Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligan sa taknang alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bumuanay sa unto sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby kay Bombo Jomar Villa. Si Maymay nagtuad nga naga-chat na sila gali sang biktima. Antes pa man iya nga nagsiling ini sa suspitsado nga ti bulagay na ta. Munim lang ang bali lang nga it's not you. It's me. Bombo Jomar, sa imo sining follow-up report, please go ahead. Pathag diri si alias Maymay kon ano gid ang status nila. Now sang iya sining libre partner nga kung sa dito sa vlog lang agin luthang patay no sa baybayin sa Barangay Lanag, Banwasan, Santa Barbara, Iloilo. Ang biktima mo ni si Rodito Celes Jr., alibin partner ni alias Mamay, kag ang suspitsado amo si Ronald Susbilia no nga ginapahayag anay kalibin partner man ni alias Maymay. So nadirigin plaster sa aton sang natungdan nga sang bulan pa lang sa Nobyembre may ara na sang formal sini no way back 2024 suno kay Las Maymay gin prangka yan ani no si alias Ronald o kon si Ronald Susbilia nga way na siya sang luyag abi sa iya Bombo Champ no kag bangod ang isa to sa gidalataw si rason nga nagtulod sa kay Las Maymay nga hindi mayo ang pagtatar no ni Ronald Susbilia sa iya sining mga kabataan kag kisati kon ara sa ila sining balay ginasingalan no ang mga kabataan Bombo Champ in short hindi siniluyag ang batasan abi no sang natungdan. So gin payag ni alias Maymay before pa man siya nga magbulag no kung naghambal sang bulan sa Nobyembre nga nagbulag kay alias Ronald asang September pa ligad ban nga tuig 2024 agin pablatter yan ani no si Ronald Susbilia abangod sa mo na gani mga aligasyon kaysa atiga ibi mga kabataan sa iya dra sa ila sining pulian. That time, suno man kay Las Maymay kay do complicated, no? Ang ila sining status ni Ronald Susbilia. Bombo Champ? Siling ko, wow, complicated. Do status sa social media ba?
Tigin ambalano gibrangka ni Maymay, no? Gibrangka yan ni si Ronald nga magbag-o na sang batasan. Na kahit hindi sa kunoksaho kamo na nga sa tigaybi magbataan sa iya. Adra sa ila sining puluyan pero duay gid kuno nga nag pati no do mo makuno si Gapon amo to nga na blatter niya kag sang liga sa kabulan amo to sa Nobyembre ginprangka yan ni nga magbulag. In tuad Madrinelas Maymay nga before pa man ini siya nga nakapablatter way back November 2024 o kon September. Abay arat na gali kuno sang conversation no si Maymay kag ining si alias Nono o kon ining biktima nga si Rodito Asiles Junior pero hindi pa man hambal nga legal na ginabi no nga nagpasugot nto sa Maymay nga timatonon si Rodito sa iya sining nga kabuhi o kon si alias Nono do may conversation lang kay that time so kay alias Maymay need ya no sang individual lang ati makahangop man sa iya kisa ati amotong nabasagana do dogtas man sa kuno sa kay Ronald Susbilia kun sa sining suspitsado ti sinuno nga ni ado mo ning nangin comfort zone na sa iya sining kabuhi bumutsam ti amoto nga nag sa tanay sila kag tamoto sa nakahambal sa sang mabulag na lang kay sa bulan sa Nobyembre. Kay that time, tinakita sining ni Alias Maymay nga ara man si Nono no nga handa kag responsable nga magbantay sa ila sining kabataan apisar nga ti ang ining si Ronald Susbilia may isa kabata kay Alias Maymay kag andare sining anom sa nay live-in partner ni Alias Maymay nga tiway naman sila sang lalaki kida may pamilya naman na bumutsam. So, kung balikan, sa hambal to abi ni Alias Maymay giprangkay ato si Ronald, way nagpasugot, no? Ining si Ronald Susbilia, bumutsap kay ti may makbataan o kung may bata siya. Kag hindi sa gusto nga maguba abi ang pangabuhi, pero ti sa desisyon ni Alias Maymay, sirado na gid nga luyag sini magpakigbulag. So, kung balikan, ang natabo after sa isang bulan, December, amotong status sila do complicated ba siya hapon bangod sa amotong ganit, hindi na gusto si Maymay nga magpakigbulag pero gusto pa gyapon ni Ronald. Sa pag-abot sang bulan sang January, amo sining tuig, nagkitaay ang banas ni Ronald, nagkitaay sila kag ni alias Nono, kag gining si Maymay, no? Address sa may banwa sang Santa Barbara. Kag that time, suno kay Alias Maymay do na bato na ni alias Nono nga tikinanglan niya na gid. Ako ni Ronald Susbilia ni suspect nga kinanglan niya na gid nga magbulag abi no sa iya sining live-in partner ni si alias Maymay. So dito nga nami man kuno istoryahan na nila no ni alias Nono bubutsam kag mismo magani si Ronald naghambal nga ati bantayan lang damang kabataan nga nagkalabilin tapos do ginapipik-pik pa kuno ni Ronald Susbilia ang baga ni Ronald kado kasubong bilang nga nagapakita sang pag-abyanay bumutsam ti amo to at the same time nagkadto maning si Ronald Susbilia sa balay mismo no sa sining live-in partner kag ginambal sa kabataan kag ginpakilala ya pa kuno suno kay Alias Maymay ginpakilala pa kuno ni Ronald Susbilia ini si Alias Nono nga muna ang mangin amay no sa ila sinikaron niya nga puloy andra nga matiner da sa ila sining balay bumutsam kay sino yung ginpakilala sa kabataan ni Alias Maymay ginpakilala niya nga ti amo na siya dira na sabay matiner no muna ang hambal ni Alias Maymay kag mismo man si Ronald Susbilia mga kabataan, amo sini ang bag-o ninyo or latest ninyo nga mangin tatay. Do muna. Formal nga paghambal si Didi Ronald. Nga ginpakilala gid mismo kay way pa man is Nono da si Ronald ni ang gatiner da mo. Pati siya ng live-in partner galing ti mo to nga nag komplikado da. Si Nono amo ning biktima. Si Ronald, amo ning suspitsado? Ang Ronald Susbilia, yes. Alright.
Kaya mo to ang balay nga ginapuy-an ni Maymay kag sa iya mga kabataan, sino nagapanag-iya? Sa kay Maymay ni lugar sa Milanag. All right. So, Pabutang. ano tong pakilala yan ni Ronald, ni Nuno, nga siya na ang ginpakilala siya bilang mangin bago nila nga tatay? Ginpakilala nga bago mangin tatay kag siya na makupod adlaw-adlaw kay ning mga kabataan ginadulong ni adlaw-adlaw sa eskwelahan mo ti sinuno na ning dulong kay dudugin adugin turnover bla tanan nga mga obligasyon da. Oh. Saan mo pa nagbiya daraaw si si Ronald? Sang bulan sang Nobyembre kay Disyembre gabalik-balik lang unlike sa before sa natabo adra gid siya nagastayin kay balay sini dito sa may lanid mo. Sa Hindi Banwa, ko nagabalik-balik pa dira. Paano yang i-introduce ni Maymay nga amo na ning mangin bag-on yung nga may kay nagabalik-balik pa dira yang former niya nga kalibin partner? Di mismo man kuno si Ronald Susbilia naghambal nga nag-introduce ang kay alias Nono sa Makbataan. Kag sa man kuno naghambal nga dira na sa gani kuno tenyan sila Nono mo. Si Ronald mismo nag-introduce kay Nono. Si Ronald nag-introduce amo na hambal diri Maymay. Mabutsab nga dira naman sa gani kuno tenyan So, silingon mo kasubong iya nga mayara sa nga change of command. Oh. Di ang paghangop ni alias Maymay nga way sang tibubunot abi kay pamangkot sa ti paghambal to abi ni Ronald nga dira na matiners no. Basiko do ang tingog ni Ronald basiko do naga langot pagyapon kalag ti ambal ni alias Maymay duay man do okay makuno kag way makuno sa nakita sini nga do galangot kalag abi ni Ronald sang ginambal to. Pambutsam ti hasta sa muna na ti pagtiner abi ni alias Nono da sang January as to the present until sa tabo in insidente dako ang pinagbago no so kay alias Maymay way sa sang isaway akisado si alias Maymay pagani kuno gugtas kay alias Nono mo sang ara das balay nila nagatiner ka ginadulong sini ang kabataan hasta nga naglabot sa punto sa nga damlag lang sa bulan sini sa nga February nakibot no si alias Maymay nga gulpi la kuno sumulong ining si Ronald Susbilia kaginutang ining si alias Nono dra sa balay ni alias Maymay amo to nga dumalagan pa sa sagwa siguro more or less mga 1 kilometer hasta nga nabutan kag didto nang ginapusakan lutang sang armas lutang ining nasambit sini nga biktima bumutsam. So muna ang kabahin sang pahayag suno kay alias Maymay ti posible nagapati man sa nga basi way pa mabaton gid man ni Ronald Susbilia ang suspect ang natabo sini nga pagbulag sini sa iya nga tiyabo nang ginbulos karon amo ni si Nono o kon si Rodito Celes Jr. Si alias Maymay bumutsam sa may interview dire sa Bobo Radio. Kami ko na uli ta sa lanag hambal ni Nuno. Hambal ni Ronald man natin sige nagsunod pa ta nagiya sir. Kang tapos naman istorya nga to sa Banwa, nagsunod pa ta nagiya tapos nagsensya pa ta nakaron sa bata ko. Bakit mabuelang ko gamit ko. Ang parang hindi ako sa balik diya. Maadto lang ko gi para kayan yan. Na mauli ko sa dalid. Kuna kay city to niyo no giararan may star na kay ang ituring niyo ron nga ambura ng bana ni mama mo. Amo na nga bal na sa kabataan. Okay. Which is ta na ang nagdesisyon sir nga amo karan hindi ako. Ay hambal na kanakan maistorya kami para may formalidad pero nag-decide ta na nga paistaran si Nuno giya sa balay hindi ako. Hindi sa baba ko nagalintan na ang naghambal. Pero ang paghambal ito do kasubong do gasunggod sa ang tuwa ay man sir ang hambal na lang miguhay lang ta pre hindi man ko traidor wa ay lang ta hingabutanay ti sinuno iya very friendly nga tawora na banuno ako amo mara gusto ko ang wa ay lang ta dumtanay kung anong mga problema sa kabataan buligay lang ta amo na bihambal ni Nuno sa iya
Okay man siya. Okay man, ginagapik-pik-pik na pabaga no. Ang banaway ko dara po sa ginamo na pakara-jacket. Nakambanaway ko dara ba si maano ka isi no gaano sa iya mo. Ga kumbaga do ga panginlaman bala nga do mapalapit do indi. Na-mention mo, November naghamba ka nga mabulag ka na, no? Sakay Ronald. Yes, sir. That time, kamo na to ni Nono. Oo, kami na to, sir. Balaan niya na to. Isang September pa lang nga ginblatter ko siya. Balaan niya na nga may boyfriend ko. Okay. Yes, balaan niya na. Okay. So, isa na sige na lang tamo, posible nga doon naglait buot ya. Yes, may possibility nga amo na. Pero ginhambalan ko siya nga hambal ko. Di bala may mga rason. How many times nga nag-on and off kita. Di bala may mga kondisyon man ko ginhambal sa imo. Wala mo man gin pakita nga nagabag-o ka amo ka man sa gihapon. Amo na bala. Amo ko syempre way kalinangan ng pangabuhi ta kon amo lang tadya permi. Tapos before karan ginastorya ko ana bugto nga nagrespeto ko sa iya hambal ko mabulagron ko kay Ronald hambal na way ka gid may tig-istorya nga mabaal ka na mga gagat-gat kanimi kanimo waay kay man ana man halin ka una batasan ka bugto namon amurambal na kung mabalag ka mo formal hindi nga mabalagay ka mo pag sunod adlaw imaway ka mo pag sunod adlaw balagay ka mo naamo na bala syempre bala nila pasambal na hindi kami gusto nga pamilya piyak maghinga botanay amon ang hambal sang utod sa akon hambal ko na istoryahan nyo amo man naging hambal sang utod kay Ronald nga ginhambal man ni Ronald sa akon naman nalalagayan man ko kamagurang ko nga amo dya bakit patihon mo anong ginaligay kanimo kay pararen kanimo pero why gid nagsulod sa mind ko sir nga dumta na ka yes sir. Sa lang nga bulan nga na formal kamo nga naging kamo abi ni Nono. Sinilang nga January lang. yes Ano wala kami his Nono si mo nga mangluyag ko do mo na or kagid sabat mo ano? Hindi dugay na kami September May pa lang. connection na. Yes. Nga gaano na siya kay syempre may personal man siya nga reason kung nga nag-amo na sa with the respect man sa pamilya nga kapamati. May personal man ta nga reason sa nuno kon nga nag-amo na. Kag open kami conversation kang iya nga previous nga live-in nga sa abroad subong got message sa ako. Yes. Gahambal siya nga magpuli siya kung mapirmaan na ila ni Nono wala hilabtanay mga amo na bala ga message sa akon Hindi ka mo nakilala ni Nono ni ma'am or diri man kay balan mo ga referee na siya so ang bata ko ga basket I see. tapos mga barkada yan na di mga tao sa palibot damo na siya amigo ay ano man siya ang tao mo friendly man siya ang tao. Okay. So bali sa January kani do formal gid nga nangin ka muna. Yes, nga nagpuli na pero siya. Pero sa September ka November do chat lang anay do conversation lang, istorya-istorya. Istorya aga kitay kami kung magpuli ko diga kitay kami as in kitay kami gastoryahanay amo na. Okay, so bot silingon sang way ka pa naghambal nga mabulag kay Nono sa kay Ronald. Gatchat na gali mo si yes. Nono ya. Yes. Pero ano pagkabig mo sunod do as a friend la sigapon or ano na? Sa friend ka lang. Galing sir, syempre ako sa mga basher ko daga pamati. Ako tao lang man ko mo. Kumbaga kan time nga to sira kami ni Ronald. Kumbaga ang gapangita ko someone nga mapautosan sa problema ko. Dira ako sa akon kay nga may personal man sa nga reason nga amo na bala. Dumduman ko dayon ang migo ko nga si Edwin. Edwin McCain. Kilala mo si Edwin McCain? Do bagula ko bate. Siya nang nagkanta sang I'll Be Your Crying Shoulder. Ti sa chimpo nga nagaway-away kag nagalabuay si alias Maymay kag si Ronald sinuno anangin crying shoulder ni Maymay Jones dito sila nagka-develop pa again. Ki amo gito nga time siguro kay the time ano sa mo na problemado kag in short amo gi manaaw comfort zone is no amo gi manaaw
Depende. Oh, Depende man siguro sa sa sitwasyon kung may mga timpog man nga naka-experience ka na nga nag-away-away ka mo sang imo bing amiga tapos nangita kaya sang crying shoulder mo, Bumbo Jomar. doon na lipat na ko dugay basta nga dugay na ko na paminsar. Safe answer. So kadlaw ka gid daw. Kadlaw ka gid. Ang basing iba no ka-relate sa aton sa ding mga Galibog ang ulo ta kay di bala una-una way man sang baisay nga natabo. Dugay piyada lang to yung agin luthang ni Ronald si Nono, di bala Joms? amo ganing hambal nila nga doga tuon subong sa Year of the Snake. Bambocham. So kung amo nang sitwasyon, Butsilingon, may balon sa gyapon sang kainit si Ronald sa kay alias Nonoy? Possible. Na nga may agalikti ang Why sa payan abi nga ti do ginpagwa niya nga ginbaton niya ti amo na ni mayara sang kung kumbaga pa may under new management ang household under may proper change of command kag duwa isang kalainay sa buot pero deep inside gali Joms mayara niya sang sakit sa gyapon sa iya sining Balatyagon. Ati amo man ang pagpati gani ni alias may mabasi ko do nagbilin pa sigapon ang tunok. Saya siding adughan kay tibi mga lalaki agi sa babutsat ka pisan na sakitan na gaypos man sigapon. No offense meant sa kay Maymay, ti pero hamakon mo bisan pila kay agari ka batani 7? 7 na. Pero ginagawan sa gyapon sa mga lalaki ang yan sa una ya kalibin mo do ang kaduwa arati do tatlo na nigli. First tapos ikaduwa mo ng tatlo si Nono. Babutsam. Pero kay Nono ay panista sa bataan ang kay Ronald amo tong isa. Kagangano amo to sa una. Sining live-in partner. Ginapananaw ko nga gina-interview mo si alias Maymay kang nagatalikod sa Lingkubaw. Kung magtalikod siya do mga AJ Raval ang datingan. Akon sa panglawason di man open man siguro sa pabilya. May long gid. Mabutsam. Kaya rin no kabahin may portion pag hindi ka naka-mention man din si alias Maymay. Nga nagapanawagan no sa kay Ronald no kundi ba si Ronald subong at mag-surrender na lang kaya tubangon ang ginhimo sini kag mag-explikar kon balati ano gid man ang naghatag sa iya sang motibo kon bala mo to ang rason no nga gibulagat siya nga tigin buslan karon ni alias no ngini biktima nga kun naglaing gid man ang iya sini nga buot bubutsam ari si alias Mamay liwat sa interview sa Pabo Radio. Kung gapabati ka man, surrender ka na lang. Maluoy ka sa pamilya ni Nono. Maluoy ka sa bata mo. Atubangan mo lang kay dapat ginpaminsar mo ran before mo ginimo ay gingaba mo ginimo pangabuhi. Pwede maranatan maistoryahan kung ano gid ang gat-gat mo kanamon. Dapat ginkonsulta mo lang kami nga duha ni Nono kay naghambal maratan na ako anong problema mo open mo kanamon. Kung may hinanakit ka o dapat way mo lang tanong patay. Kung nakaigtim mo kanakon dapat ako lang. Kay naluoy ko sa kabataan. Habang buhay ko nga lockdown ang konsensya kung kay dugin dulong na ni Nono kabuhi nagya sa balay. May bilin pa nga pagpalangga sa imo sa kay Ronald. Why, sir? Why na gid? Kung mga sa bisang kung maninulsol sa mga sa pasaylo sa imo. Hindi mo na
So bali anong matabo sini kay ikaw Iloy ang gaserbe nga do amay-amay sang pamilya nyo. Ang dula na nung plano mo ni ma'am eh. What? Makabalo, sir. Tiyamakon mo na, 7 karon ang iya sining abagahon nga kabataan. Bumbo Jomar. Iyang saguron sini. Sus Maria kagusip ka budlay man sang sitwasyon. Anyway, Jom, sige. Kabay pa nga makalampuwa sila diri kag si Maymay kag si Ronald. Mas mayo guro nga mag-surrender ka na lang kag tubangon mong imo sini nga nahimo sini nga krimen. Bombo Jomar? Amo man gani ang panawagan man to sa pamilya to sabay dalid sa Banwa sa Santa Barbara nga ato bangon lang na kun anong gihimo sini. Pati ba tagaan man isang kasaragan ni kagustisya kamatayon asang nga biktima. It is si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Wala pa rin ko sa latin sa aton sini nga pagpangalagad diri Banwa iban naton yung mga balita kag impormasyon tugyanta sa iban sin Manusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras, 10 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. Kaligtasan at justisya ang aming misyon. Ang katarungan ay makakamit kung sama-sama tayo sa tama at tapat na pagkilos. Kakampi na inaapi, Erwin Tulfo. Benhar Avalos, tama at tapat na pagkilos. Mga kakampi ng inaapi. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 2 to 8, 2025. Ang Pebrero 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give to the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang first Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Pebrero 7, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang binhi band ang saliwat mag-deliver sa isa ka great rock entertainment sa Pebrero 8, Sabado, sa concert at plaza, magasugod alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sang pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him.
Luz Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake
amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalang luya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Ari naman kita para sa kahapon lamang program sa Huwebes ng edisyon. It's February 6, 2025. It's the love month. So ginaabi-abi ko kamo, ginaabi-abi ko man. Ang inyong mga istorya about love. Uy, palupad kita hearts. And love sa kahanginan. Pwede nga ma-share ang inyong mga love stories. Ang inyong mga highs and lows sa inyong istorya sang paghigugma. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Punuon ta sang mga istorya sang paghigugma ang bilog nga bulan sang February, as we're going to celebrate the Valentine's Day on February 14. Again, this is Tita Regine. Hello sa atong dirang mga suki ng mga tagpadamati, mga friends nato abroad, sakay Fighter Libra sang Tagig. Salamat sa pagsabat sa aton nga email. So okay na kita ha, this coming Saturday. 20 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo tanan from Kija Velez. Ikaw na. This is Tita Regine, this is KLP. Welcome and good afternoon. Heto ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Huwag sanang magmadali sa papitig at bagong puso. Pambubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y ba alam mo, kita espera. Este mi corazón. Eto'y ba alam mo, kaya dahlia. Inspirasyon na vida. Kung cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Oh,
Kija Velez, ikaw na. Yes, ikaw na. Who knows? Ang ating mga next recipient sa 1,000 pesos nga cash. All you have to do is send your story, share your story diri sa Kahapon Lamang program. And for this month of love, we're looking for love stories. I'm sure tagsa sa ato, no? Even if PhD ka man or panghabang buhay dalaga, may love story ka sa gihapon nga pwede gid nga ma-share. Diba? So, today, may ara na nga pang Valentine's nga story. My love story na from student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Napisanan ako nga magsulat sa bunga semana, gani pang-apat ko na ini nga sulat sa imo. Maulanon mangod, diri sa Lambunaw, gani malamig ang huyop sang hangin, kinahanglan nga mga sweater, kag pajama ka sa gabi, agod makatulog ka sang mahamuok. Bisan gani subong, past 9 in the morning na, may gamay nga sila kang adlaw, pero borobuay nagatariti. Kanan mi, ibarikutot sa katre, kag manumdum. Ano naman ang isulat ko sa KLP? Basi natakanan si Tita Regine sa akong mga letters, tani hindi lang, joke lang tita. Manan ko man, happy ka kada may sulat kami sa imong program. Speaking of mga sulat, do you know nga 3 boxes of letters ang natipon ko halin sa sulat sang akon late husband. Amuni kadamo ang natipon ko nga sulat sa sulod sang 5 years nga pag-exchange letters namon nga duha. Before we got married, sad to say, I have not saved even one as a remembrance. But hindi naman sa pagpabugal, until now, memorize ko pa ang iyang mga love letters. Ay, gone are those happy days of youth. Isa ka Tagala, kag isa ka Ilonggo ang nag-meet kag naging mug forever. How exciting is our first meeting. Much more, our first kiss. Hehe. Joke lang. Nagasentimental ang si student mom. But to tell the truth, and nothing less but the truth, love is really a many splendored thing. May mystery, may magic, nga hindi mo ma-understand. Just like this poem by Percy Bysshe Shelley entitled Love's Philosophy. The fountains mingle with the river, and the rivers with the ocean. The winds of heaven mix forever with a sweet emotion. Nothing in the world is single. All things by a law divine in one another's being mingle. Why not I with thine? See the mountains kiss high heaven, and the waves clasp one another. No sister, flower would be forgiven if it disdains its brother. And the sunlight clasp the earth, and the moonbeams kiss the sea. What is all this sweet work worth if thou kiss not me? Very romantic, di ba, Tita Regine? There is some truth in this poem. Lovers may be far from each other for a long time, meeting again for a short while, then mabulagay naman. Yet, for many years, they remain faithful to each other. Mountains and oceans keep them apart, yet they remain forever and ever in each other's heart. Ari pagid, isa ka poem by Sir Philip Sidney, entitled, My True Love Hath My Heart. My true love hath my heart, and I have his, by just exchange one for the other given. I hold his dear, and mine he cannot miss. There never was a better bargain driven. My heart in him his thoughts and senses guides.
He loves my heart. For once, it was his own. I cherish his because in me it bides. His heart, his wound received from my side. My heart was wounded with his wounded heart. Far as from me, on him his hurt did light. So still me thought in me, his hurt did smart. Both equal hurt, and the strange sought our bliss. My true love hath my heart, and I have his. Hi. Matuod gid. True love never dies. Agree ka ba, Tita Regine? Agree? How about this listening to KLP now? Agree bala ka mo nga true love never dies? Basi love niyo lang siya kay gwapo o gwapa, young, sweet, and exciting. Pero pag tigulang na, how about kung bukay na ang buhok o ugod-ugod na, amoy lupa na? Will you still love her or him? Hear the answer sa sininga poem. Sonnet 116 by William Shakespeare. Let me not to the marriage of true minds admit impediments. Love is not love which alters when its alteration finds, or bends with the remover to remove. Oh no, it is an ever fixed mark that looks on tempests and is never shaken. It is the star to every wandering bark, whose worth's unknown, although his height be taken. Love's not time's fool, though rosy lips and cheeks within his bending sickle's compass come. Love alters not with its brief hours and weeks, but bears it out even to the edge of doom. If this be error, and upon me proved, I never write, nor no man ever loved. Sa mga managnobyo, kag magnobya dira nga nagapamati subong, be sure you really love one another before you tie the knot. Sa mga mag-asawa naman nga bukay na ang mga buhok, is your love for each other still as warm when you first met? When you first kissed? Tani ang sabat ninyo, oo, then congratulations. You have passed the test of time. Tita Regine, till here na lang, letter ko. Good luck to everyone out there. Give your partner a warm and sweet kiss. God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Student Mom, thank you so much, Gid. Bo pang entrada ka, Gid, no? And we know you love poems and nagagwa ang pagka-poetic mo. So, amo na gali kadamo, ha? Ang mga letters nga natipon mo all throughout sa inyo nga pag-nubyuhanay nga LDR ka mo, no? Long distance relationship. Siyempre, wala pa to sa una text, wala pa to sa una chat. So, sulat ka, Gid. Kagkadamo, ha? Sa mga letters nga imo nga natipon. And sad to say, you said, wala ka gid ni isa nga na-save. But, everything was saved in your heart. Ara, pasige hapon, no? Sa ulo. Sa ulado, kung ano mga content, sa ito nga mga letters, basta love mo gid man ang one person, hindi basta-basta, no? Nga madula lang ang iya nga mga ginpanghambal sa imo through letters, ang maginapakita niya sa imo by actions and the words nga iya gid, nga ginapalabot sa imo. Thank you so much, Gid. Yes, indeed, no? Love never dies. Diba? So, let's all keep the love alive sa mga magjowa, sa mga mag-sweetheart, sa mga mag-asawa, no? Let us love one another. Let love always prevail sa ating relationship. 33 minutes after 2 o'clock, salamat kid sa imo, Student Mom of Lambunaw. Magapadayon kita with more stories to be shared with you. Pagkatapos lang sa pinaka mga importante ng mga pahibalo. Diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break?
Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo kabala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 tubtub 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga 2 minutes after 2 o'clock, balik na kita diri sa kahapon lamang program. Ay pagiti sa ka-istorya, this is all about love also and about loving or giving love from Inbi. My dearest Tita Regine. How are you, my friends? Can you tell us when love never ends? Do you have any idea about this? I ear out this query for your reaction. A pleasant and blessed afternoon sa tanan nga staff and members ng Bombo Radio Philippines, especially sa Imotita kag sa mga fellow KLP lovers ko man. My topic to be shared at this moment in time is reflected in February, the month of love, in honor of Saint Valentine, a martyr of love during the Christians' persecution in Rome.
because of his secret support of Christian marriage. Tuya sa may pipihak sa amon baryo, pag vigil namon sa namatyan, may isa ka pastor na mangkot. When love never ends. Or when does love, never ends. So everybody was in silent, thinking what to answer. Nagsabat si Ar, kung mayad man lang ang inyo relasyon nga may paginangpanay, pagbinuligay, paghinatagay, your love will never die. Although sometimes may paglinalisay, nagtugda man si S, kung malinong ang pagpuyo, kay bastante man ang tanan nga ginakinahanglan, your love will still remain. It will not fly away when hunger knocks at your door. Dayon si T naghambal, kung naintindihan lang sang tanan, ang waay nagalubad, nga gugma ni Lord sa aton. Kita nga iya sa mulunod, magmatarong, magmasinulundon, mabinuligon, kag mapinalanggaon. Why? Because our God, our Creator, nga nagtuga sa aton, provider, nga nagahatag sang aton panginahanglanon, protector, nga nagaapin sa malain nga tuyo sang ibang nga tawo sa aton, counselor, nga nagahatag laygay sa aton, educator, nga nagatudlo sa aton, kag savior, nga nagaluwas sa aton, kag iba pa. God's love is eternal, unending, waay katapusan, immeasurable, hindi matakos, unfading, waay nagalubad, unfathomable, hindi matungkad, and many others. Besides, He is merciful, sa pagpatawad sang aton mga kasalanan, sa pagsolbar sang aton mga problema, sa pagtapna sa nagainaway, sa pagpalikaw sa mga malain nga mga tawo, kag malain nga mga espiritu, sa paghatag sang aton ginapangayo, sa pagsabat sang aton pangamuyo, kag iba pa. Karon, ako ni Saysay sa inyo, ang inagihan sa akon upod nga teachers, Mr. and Mrs. Santa Cruz. Napulo ron katuig ang anda pagpuyo, tapos sila ginkasal, pero why gid sanda pagbugayi, maskin isa lang ka anak. How long that this couple wanted to have children of their own. They prayed and asked the Lord to answer their prayer every morning when they wake up and every evening before sila magtulog, to give them the children. Makuha unta sila sang ilang mga hinablos, pero daragko duman, nag-eskwela na sa kolehiyo. Nagplano sanda nga maadoptar sang street children. Kinaluoy gid sanda nga ang kabataan nagalinamugo kahampang sa yabukon nga karsada marapit sa balay nanda. So one Saturday morning, samtang nga nagapamunyag si ma'am sang iya nga flowering plants, nakita na ang kabataan sa karsada. Gintawag niya si Sir, kaghambalan, nga ana-anay kaduan ang 3 ka bata, kag pasudlon sa gate. Ginpapamahaw nanda sang tinanok nga saging kag kamote. Pagkatapos kaon sang kabataan, anda gin-interview. Ginpamangkot sa ngalan, edad, ginikanan, ginapuy-an, kag iba pa. Ang duha ka babae, si Annie, 4 years old, si Belia, magurang lang 1 katuig, kay Annie, kag si Chris, manug 5 katuig. Dayon ginpamangkot kung sinong anda mga ginikanan, kag diin sanda dapit nagapuyo. Sa pagpadayon ko, nagpanaw sanda nga magtiayon, dara ang 3 ka bata. Una nanda ginkaduan, ang balay nanda ni Chris. Mayad, kay John man lang ang iya nanay kag tatay sa ila balay. Ginistorya nanda sang maayo ang mga ginikanan, kung masugot sanda, nga ila adoptaron ni Chris, si Chris kag paeskwelahon. Tungod nagaduremi ang ila kabataan, nga do hindi ron mapakaon kag matatapan. Nagpasugot sila. Nalipay ang mag-asawa kag nagpasalamat. Kagamuman ang ginhimo nanda. Nagkadto sa balay nila Annie kag Belia. Do ka magaan man sa buot sa mga ginikanan, nga nagpasugot sila, nga adoptaron ang ila kabataan. Kay kilala nanda sila Mr. and Mrs. Santa Cruz nga maayo nga mga teachers. Siguro, pagbuot kid ni Lord,
nga mahatagan maayo nga bus damlag ang mga kabataan. Puwerte ang kalipay sa magtiayon. Gindaradayon ang 3 ka bata sa ilabalay. Nagpanyaga sila, kag pagka alas 2 sa hapon, ginpaliguan, ginpailisan sila. Sakay sa ila service car ni sir, kag ni ma'am. Pakadto sila sa city para mabaklan mga bata sa mga bayo kag tsinelas. Puwerte ang kalipay sa 3 ka bata. Nagayuhom-yuhom nga nagakinaptanay. Tapos pamakal, namahaw sila, kag manghalo-halo. Naghambal si Chris kag si Belia. Ma'am, sir, salamat gid. Nabusugid kami. Sabat ni ma'am, sugod karon, ang inyo itawag sa amon, mama kag papa na ha. Kay kami na ang mag-alaga sa inyo kag magpa-eskwela. Okay? Nagtango sila nga 3 kag maghinaksanay bilang mga mag-ururutod. Kada isa, bit-bit sang ilang mga pinutos nga bayo kag tsinelas. Nagpauli sila nga malipayon kag preparar nila ma'am kag sir ang ila pagkabutang sa ila kwarto. What a wonderful luncheon with 3 children sharing the food on the table. Wow! Feeling ni ma'am og sir, kumpleto na sila. Sa pahanugot ni Lord, pagsabat sang ila ginampo, nga sa kadugayan may 3 anak na sila. To recall the past, nagminyo sila Mr. and Mrs. Santa Cruz at the age of 28 and 30. So after 10 years, 38 and 40 na sila. Samtang do ginabadbad lang ang panahon, nga may 3 na sila nga ginampon. Way nila damha nga magtiayon. After a year, nagbusong si ma'am at the age of 39. Kag nanganak, isa ka healthy baby boy at the age of 40. Daw ano nga swerte. Hulog nga grasya sang langit talaga ang baby. Puwerte ang kalipay nila sa pagpasalamat kay Lord. Kay kamitanan mga teachers, ang ninang o ninong sa ingrande nga baptismal of the baby. Tapos nag-leave anay si ma'am para maatipan maayo ang baby. Then, sunod tuig, nagbusong duman si ma'am. Kag isa ka healthy baby girl ang ginbunag niya. Ay, kanami lang. Wow! Ginpaiguan gid ni Lord sa paghatag ang ilagin pangayo. So, nahimo nga 5 na ang ila kabataan. Mahirop ang 3 ka ampon, kag ila tuman kapalangga ang 2 ka anak ni ma'am og sir bilang mga manghod nila. Nag-eskwela na ang 3 ka kabataan, kag ginadrop sila ni sir sang service kada aga. Kag kaisa magdiretso sa amon school. Ginakaduan niya, papanyagahon sila sa udto, kag ginahapit naman sa pagpauli sa hapon. Pag 3 months ni baby girl, nagkuha sila sang yaya. Ang nanay ni Chris, kag helper, ang nanay ni Annie. Unta, makuha pa isa ka labandera, ang nanay ni Belia, pero namatay ang iya nanay sa temprano pa. Tita Regine, I read from our daily bread, God always makes time for us. David prayed in Psalm 145, You open your hand and satisfy the desires of every living. The Lord is righteous in all his ways and faithful in all he does. The Lord is near. God's goodness and thoughtful attention sustain our lives each moment, providing us with air to breathe, food to eat, and all our needs. Because our God and Lord is rich in love, an infinite love. The Creator of all things mercifully crafts even the most intricate details of our existence. God's love is so deep and unending that in His kindness and mercy, He has opened the way to eternal life and joy in His presence, as if to say, I love you so much. I just want to be with you forever and let times go by. Kabalo kita, no? How much God loves us, and we have put our trust in His love.
God is love, and all who live in love live in God, and God lives in them. So how does your availability to others reflect God's faithful love for them? I think, pinaagi sa pagbulig sa iban in times of emergency, pinaagi sa pag-share what you have if your neighbors do not have, by reaching out for compassion to the needy. Karon, in what ways can you follow Lord's example by making time for others today? Well, wadigid, by visiting the disabled, lonely, sick persons, the prisoners, giving them fresh fruits and bread to eat. Pinaagi sa pag-istorya o paghambal sa mga comforting words, relating short, inspiring stories to those who are sad, agud hindi sila matamaan ka-depressed, kag magaganhagan ang anda kasubo. Kay may mga tinuga pa, nga nagkakabalaka, kag nagapalangga kananda. My dearest Father, thank you so much for your perfect love, a love that never ends. Please help me to praise you for it and to share it to others today and every day. Salamat gid Tita Regine sa imong pagbasa sa ning istorya kay sa mga nilingaw pagpamati sini. Salamat man sa imo student ma'am of Lambunaw. Happy birthday sa inyo Mia Bingawan and Miss G. Mabuhay kita tanan sa KLP, and may God's boundless love radiate kindness, compassion, and mercy sa atong tanan. Sa imo Tita Regine and your loved ones with love and prayer, NB, sa Iloilo Province. NB, thank you, Gid. Well, we hear of stories, no? May mga ara nga mga inabalaang mga wives nga gusto-gusto gid nga magkaanak. Like dugay na ang ilang pag-upod sa iyang husband pero do wala pa gid. Ang ginahimo manghulam bata para kuno nga ti magpa marab on, no? Ang swerte nga magkaanak man. Kag, well, ang iban, correct, nag-adapt gid. And in so doing, along the way, ginagrasyahan nga makaanak. Which really happened sa kay Mrs. Santa Cruz, nga after 3 kids gid dyan, no? Ang iladungan, nga gid pang-adopt. And then after that, didto, no? Bal nila ang term gali is mapalaton-laton. Nan, that's it. Amo na ang permi naton mabatian, no? Manghulang bata, kay kuno mapalaton-laton, maalaga sang bata sang iban. So ang iba naga-adopt gid para nga ti makaangkon man sa ila nga kaugalingon nga anak. So very nice. Answered prayer. So, nangin instant, no? 5 ang mga kabataan. So, gingrasyahan, hindi lang yung isa ka anak, kundi 2 pagid ka anak. Siguro, no? Because nakita sa Ginoo nga they are really capable ng mga parents of giving love sa mga kabataan, even if hindi pa nila unod kag dugo. So, they are so worthy to become parents nga gingrasyahan kid sila sa ilang kaugalingon nga mga anaks. And, I'm sure nga ang mga katatlo ka mga kabataan were still well loved, ano? Even if may ara na nga nagdugang nga duha nga ilagi dya nga kaugalingon nga anak, being so good persons that they are. See, kung may ginahimo ikaw nga goodness, may magabalikid nga goodness sa imo. So thank you so much, Gid, for this nice story nga gin-share mo diri sa aton. Timing Gid, no? All about love, all about giving love, all about loving, and all about the one who is the source of love, the one who loved us first, and that is Jesus. Sa inyo man yung mga istorya dira, pwede nga ma-email, especially, no, about love, sa love life nyo, ano natabo sa inyo subong, ano ang like status sa inyong heart. Pwedeng parigid nyo ma-share, no? Love month kita, so paayaw kita sa mga love stories ninyo dira. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street,
Iloilo City. Sugpunanta ang mga very exciting ang mga stories, especially about love. Buwas naman sa aton liwat nga pag-updanay diri mismo sa kahapon lamang program. So madawig nga salamat sa inyo tanan sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless. And of course, after sang KLP, Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag Dear Diary. Maraming salamat. Again, God bless us all. Kaligtasan at justisya ang aming misyon. Ang katarungan ay makakamit kung sama-sama tayo sa tama at tapat na pagkilos. Kakampi na inapi, Erwin Tulfo. Benhar Abalos, tama at tapat na pagkilos. Mga kakampi ng inaapi.